โอเคเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บหนึ่งโฆษณาฟรีไฟล์ใช่อ่ะเฮ้ยต้องไปแจ้งทวิตปะเนี่ยแป๊บหนึ่งวันนี้เฮ้ยต้องดีใจปนเสียใจดีใจปนเสียใจอย่างหนึ่งเพราะว่าค่าขนมผมหายแล้วนะครับพอดีว่าวันนี้ผมไปเมกะบางนาแล้ว เอ่อแล้วก็ไปเดินดูกันดั้มนะครับผมตอนแรกไปร้านยูมิยะเว้ยว่ามีตัวที่ผมอยากได้ไหมปรากฏว่ามีแต่ไม่ลดราคาร้านยูมิยะครับผมเข้าไปยูมิยะไม่ลดราคาเว้ยแล้วก็หลังจากนั้นไอเจฟเจฟนี่แหละมันแนะแบบมันลองแบบมันก็พูดขึ้นมาว่าไปดูที่เซนทันไหมเซนทันในเมกาคือในเมกาจะไม่ใช่โรบินสันแล้วนะครับผมโดนเซนทันยึดไปแล้วนะครับผมไปแล้วก็ผมก็เลยไปลองไปดูเซนทันก่อนจะไปดูหนังลด 30% จาก 1,250 เหลือ 875 บาทได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยมาแป๊บนึงเอาอันไหนดีวะกล้องนี้แล้วกันเรียบร้อยครับกันดั้มเอ็กเซียเรียบร้อยนะครับผมโอ้ยเฮ้ยได้แล้วนะครับผมซีลแน่นเลยนะครับผมอันนี้มีพลาสติกซีลแน่นเลยนะครับผมมันยังไม่ได้แกะเลยและแน่นอนครับที่ผมซื้อมาเป็นเกรด RG นะครับผมเกรด RG กันดั้มเอ็กเซียเลยนะครับผมตัวแรกในชีวิตอันนี้ไม่ได้โม้ตัวแรกจริงๆกันดั้มตัวแรกในชีวิตผมเลยนะครับผมและด้วยความที่ว่าผมชอบอะไรที่มันเป็นดาบอยู่แล้วผมชอบตัวละครที่มีดาบแล้วดีไซน์หุ่นเท่ซึ่งเอ็กเซียเป็นตัวแรกที่ผมรู้สึกว่าผมหมายตาที่สุดและผมอยากได้ที่สุดแหละนะครับผมแต่เพื่อนผมก็เตือนไว้ว่าถ้ามึงเข้ามาอยู่ในวงจรกันดั้มเลยวงจรการพาแล้วอย่าต่อตัวเดิมเข้าใจว่าต่อตัวเดิมเพิ่มแบบอะไรว่าเพิ่มเกรดได้แต่อย่าต่อตัวเดิมบ่อยเพื่อนผมมันแนะนำเลยว่ามึงจะเบื่อผมเลยว่าก็ต่อเอ็กเซียขอให้ได้ต่อแต่ตัวอื่นผมต้องแบบเรียกว่าไงดีต้องเปลี่ยนตัวแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าผมจะซื้อเกรดอะไรนะครับผมแต่สำหรับเอ็กเซียแล้วผมอยากได้แบบตัวเดียวและรายละเอียดมันครบผมก็เลยซื้อเอ็กเซีย RG มานะครับผมเข้าง่ายแต่ออกยากนะวงการนี้รักษายิ่งชีพโอ้ไลฟ์หน้ามาต่อกันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเจฟกลับมากี่โมงเจฟมันต้องกลับบ้านไงแล้วก็ไม่รู้ว่ากลับมาวันไหนด้วยไม่รู้ว่ากลับวันไหนด้วยกะว่าจะต่อด้วยกันนะครับกะว่าจะต่อด้วยกันเจฟมันโหดมากวันเนี้ยมันซัดมา2ตัวมันซัด MG มาตัวหนึ่งกับ RG ตัวหนึ่งคุณเชื่อปะไอ้เหี้ยวันนี้แม่งโหดมากวันนี้เจฟแม่งยังโหด
แม่งแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยคือผมนึกว่าไอตัวที่มันจะมาต่อกับผมเนี่ยในวันจริงอ่ะในวันจริงที่ผมจะมาต่อเอ็กเซียมันจะเอา RG มาต่อกันมันจะเอา RG มาต่อ RG มาต่อกับผมเว้ยแล้วแม่งซัด MG พระเจ้าไม่บอกแล้วกันผมไม่บอกแล้วกันว่าMG ตัวอะไร RG RG น่าจะเป็นตัวที่มันแบบชอบพูดใส่ผมมาตลอดเวลาเลยนะครับผมสไตร์ฟรีดอมปะฟรีดอมกันดั้มน่าจะฟรีดอมกันดั้มนะครับผมไม่รู้ว่าสไตร์หรือฟรีดอมอย่างเดียวนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าRG ยังไงก็ RG แล้วผมรู้สึกว่าไซส์ RG นี่ก็ชอบนะแต่ผมอยากได้แบบว่าต่อแล้วอะรายละเอียดมากพอที่ผมจะพึงพอใจได้ฉะนั้นเกรด RG น่าจะเป็นเกรดที่ผมน่าจะเป็นเมนเกรดนี้ยาวๆนะครับผมแล้วถ้าเกิดผมบ้ากันด้ามหนึ่งขั้นแบบเฮ้ยกูอยากได้เอ็กเซียที่สมบูรณ์แบบกว่านี้ผมอาจจะ perfect grade หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมยูนิคอร์นกันด้ามกับดับเบิลโอผมพอใจและเก็บ SD ดีกว่าSD ผมไม่ได้ชอบ SD นะครับผมก็เลยเฉยๆกับมันนะแต่ผมอยากต่อแบบเนี้ยถ้าต่อกันดั้มอ่ะเนี่ยมันต้องไซส์แบบนี้เนี่ยแบบโตเต็มเลยโตเต็มแต่ย่อส่วนพอนะครับผม1 ส่วน 144นะครับผมดีใจได้มาแล้วดีใจครับแล้วในราคาที่แฟร์ด้วย875 บาทในราคาที่แฟร์มากๆนะครับผมสำหรับ Xia นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวยอดนิยมเป็นตัวขายดีและเรียกว่าไงดีอะราคาแฟร์ด้วยนะ875 บาทผมถือว่าผมแบบสุขแล้วสุขใจแล้วที่ผมได้ราคานี้มานะครับโอเคเอาไปเก็บก่อนโอเควางไว้นู่นก่อนโอ้เย่มาเมนคอนเทนต์ของเราวันนี้มาเฮ้ยตื่นเต้นผมตื่นเต้นมากผมตื่นเต้นอ่ะผมโอ้เชี่ยอยากต่อมากเลยคือผมรู้สึกว่าผมเรียกว่าไงดีอะย้อนกลับไปในวัยที่ในวัยประถมอะอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนที่แม่ผมซื้อหุ่นพลาสติกอะไรวะพลาสติกคิดของเรนเจอร์5 สีมากล่องละ100เดียวกล่องละ100นึงนะครับผม5 ตัวครบแล้วก็ให้ผมต่อครบภายใน2 ชั่วโมงแล้วก็เอามาประกอบกันเป็นอะไรที่โคตรฟินเลยตอนเด็กๆตอนนั้นอะตอนประถมประมาณม.1อะประมาณม.1ได้นะครับผมเลิกต่อหุ่นพวกเนี้ยตั้งแต่ม.1อะ10 ปีที่ผมไม่ได้นั่งต่อแบบนี้นะครับผมแล้วเรียกว่าไงเดียผมโทรไปหาน้าผมทำร้านกันดั้มเหมือนกันทำร้านขายกันดั้มแต่ตอนนี้เลิกไปแล้วเพราะว่ามันโดนโควิดซัดจนรายได้มันไม่ถึงนะครับผมปิดไป1 ปีแล้วนะครับแล้วก็โอ้โหคือผมโทรไปถามแม่เบอร์น้าอยู่ไหมนะครับผมสิ่งที่น้าพอผมโทรไปหาน้าปุ๊บสิ่งที่น้าผมถามคืออะไรรู้ไหมเอาเกรดอะไรลูก RG หรือ SG RG หรือ SG หรือ MG ลูกน้าผมยังต่ออยู่เลยถ้าคำถามแบบนี้มาแสดงว่าน้ายังไม่แบบยังไม่สนิมเกิดยังไม่สนิมเกิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้แม่ดีจังที่น้าผมเขายังแบบยังทำอดิเรกพวกนี้อยู่นะผมหมวดที่ผมแปะไว้จบบทสุดท้ายตามโลเคชั่นผมไม่ต่อมานานละอ๋อใช่เดี๋ยวโลเคชั่นเดี๋ยวแป๊บนึง day 1 ใช่ไหม day 1 location ผมว่าไม่ใช่กูต้องไปแชทเกนชินโอเคผมพิมพ์ไว้หมดแล้ววันที่18ใช่ไหมโอเควันที่18 ตุลาเปิดครบแล้ว NPC ให้ไปคุยหลังจบบทสุดท้ายใช่ไหมอยากกดสกิปฟังให้จบโลเคชั่นของเซียวต้องวันสุดท้ายใช่ปะงั้นวันสุดท้ายเราค่อยนี่ดีกว่าเราค่อยกลับมาเปิดดูดีกว่าโอเคเรามาเริ่มกันเลยโอเคสวัสดีครับผมเต้ยปตทมาตอนนี้เรามาเล่นอยู่ในเกม Genshin Impact ครับผมก็
มาเรามาสานต่ออีเวนท์ที่ผมคาไว้นะมันยังเปิดไม่ครบนะพอมันเปิดครบปุ๊บก็นานเลยกว่าผมจะมาสานต่อขอโทษด้วยที่ช้าไปแล้วก็ด้วยคำที่ว่ามันยังไม่มีตัวละครที่ทำให้ผมมีแรงจูงใจในการเล่นเกมนะครับผมมันไม่มีนะครับตอนนี้คือไม่มีก็เลยรอนะครับผมและแน่นอนว่ากาชาต่อไปอ่ะฟูริน่าแน่ๆแล้ววันเนี้ยตกลงว่าวันเนี้ยมันไอ้นี่ไหมมันฉายอัปเดตไหม 4.2 อ่ะฉายยังไม่เห็นแปะโค้ดเลยอ่ะไม่เห็นแปะโค้ดเลยมันฉายไปยังตกลงไหนขอเซิร์ช Genshin Official ดิไม่เห็นพูดถึงกันเลยไม่มีอ่ะแล้วโค้ดบอกว่าวันนี้เลื่อนเอ้าเหรอวะมันเป็นวันไม่มงคลเหรอถึงเลื่อนอีกแล้วนะอดีตนายกจีนร่วมไว้อะไรทั้งประเทศโอเคอ่ะว่าไปหวังชูอินเริ่มที่นี่เลยเว้ยไปโรงแรมหวังชูเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มจากที่นี่ขึ้นไปข้างบนไปหาไอเซียวก่อนเลยสกูอยากถามพี่น้องเลยว่าพี่เล่นมาเปล่าเหนือคาดนะเนี่ยเวนตี้เนี่ยนะเวนตี้กับฮูเต่าเนี่ยนะมาเจอกันวะเฮ้ยหายากสัส Looks like you're having fun. What's the occasion this time? Oh, do I spy a traveler and a Paimon? We were just talking about you. This is more serendipitous than finding Mora after face planting on the road. บังเอิญนะ It's been too long. I'll bet you have some thrilling new tales from your journey to fill me in on. I can see it in your eyes. มึงมาฟอนเทนสิซับซ้อนด้วย Excellent. I knew I could count on you. What were you talking about before we got here? Something fun or something delicious? We were talking about one certain traveler and how two's company but three's a crowd as the inseparable duo tour around Tibet, making 4 friends here and 5 more there, often at 6s and 7s as they brave the lakes and seas, collecting pieces of 8 and countless other treasures. They clearly must have 9 lives. Wink, wink. Let's hope they have less than 10 deaths. โอเคข้อมูลเยอะมากเลยเธอแป๊บนึงนะอีเวนต์ต่อจากแลนเทิร์นไลท์ปีที่แล้ว1 ปีที่หายไปเนี่ยนะมึงมาต่อกันตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่โดนจงหลีแขวนะโอเคอันนั้นจำได้แต่ไม่น่าเชื่อว่า1 ปีแล้ว1 ปีแล้วกับอีเวนต์เนี่ยไม่น่าเชื่อไวมากเลย All will be dressed to the nines for majestic food and fine wines. And after 8 long drinks and 7 shorts, they'll each write 6 lines 5 times. You've been to all 4 corners of the world, so in 3 short seconds, can you guess from these 2 stanzas of 1 speech each what this event is about? ประชันบทกวีอะ Correct! It's a poetry gala, and Mondstadt and Liyue are hosting it together.Do you still remember the promise I made to the distinguished director Hu here during the lantern rite? Something about writing poetry together? That's right. At the dinner table that night, I just knew this young bard was a rare talent with exceptional taste. You know, it's rare to encounter such a kindred spirit. And now, I've finally seized the chance to collaborate.It took me much trekking across the land to petition Eugene Terrace and contact the Knights of Favonius, but eventually... พอมาดูโคสอัพของโตฮูเต่าแล้วอะไอ้เฮียดีไซน์ตัวละครมึงน่ารักมากเฮียไม่ว่ามึงจะมุมกล้องไหนดูน่ารักมากเลยฮูเต่าอะเฮียมันคนออกแบบแม่งโคตรดีอะ In the spirit of friendship and poetry sharing, I managed to successfully organize the neighboring nation's congenial poetry gala.แหมเห็นโมเดลฮูเต๋าดีอย่างงี้กูกลับไปเล่น RE4 มอนฮูเต๋าดีกว่า ว่ะผมจำไม่ได้เว้ยว่าผมยังไม่ได้ทำชาเลนจ์อะไร
น่าจะไม่พูดกับพ่อค้าน่าจะเป็นชาเลนจ์ที่ผมยังไม่ได้ทำโอเคไป A weird name. Liu's poetry is known far and wide, and Mondstadt is the city of wine and song. With two nations teaming up, it'll be double the fun, and a great chance for people from both places to get to know one another. Hu Tao and I will be the co-hosts for this poetry gala. Of course, I haven't studied the various forms and formalities of Liyue poetry for very long, so please forgive my dreadful performance just now. ถึงไลฟ์จะเลื่อนแต่ PlayStation เอาสกรีนช็อตของ 4.2 มา 4 ภาพ ทุกคนขอบคุณกันบาน เฮ้ย ใช่เหรอวะ PlayStation อ๋อ ไอ้เจ้าลิงก์นั่นนะไหนขอดูหน่อยดิ Twitter เฮ้ยมันลบภาพออก อดดูอ่ะ กดดูแล้วเฮียแม่งลบภาพออกไอ้เฮียเรียบร้อยอาจารย์แม่งไม่เป็นไร Venti. You followed my lead most excellently. You flatter me. Well, this sounds like fun. Let's get involved. จบละตั้งตารอบทกูยิงทุกคนอยู่ Oh, Paimon's sure you'll be amazing. Remember that time in Liyue when Paimon gave you the first half of a couplet? Wind rises, winds never churn. You came up with the second half right away. โมเมคาแห่ง Sea of Cloud ยังหวนขึ้น Oh, looks like someone's got a knack for this. Perhaps we'll have to raise the difficulty a little. ไม่เป็นไรกูทำทุกอย่าง Basically, you guys are here to discuss the ไม่เป็นไรกู activities ทำ for ทุก the อย่างในเกม poetry เนี้ย gala, right? Oh, มึง looks อย่า like พูดว่ากู little มีพรสวรรค์ Paimon's กู brain ทำทุก has อย่าง gained a wrinkle or two. You guessed it so effortlessly, but you still guessed it wrong. Huh? Wait, Paimon guessed wrong? We came here hoping to invite a special guest. ฮะ I already told you. Oh, I'm not yeah. going. จริงเหรอ Xiao, you're มาจริงเหรอ too. Never having ก็อยู่ใน penned a ทีมของ verse เขาอะเนาะ myself. How could I hope to judge the poetry of others? Besides, afflicted with karma as I am, the raucous atmosphere you are cultivating is precisely the kind which I must avoid, เฮ้ย as you well know. เฮ้ยเดี๋ยวมึงพูดแล้วมึงดูด้วยว่าใครเป็นคนให้วิชั่นมึง มึงพูดมึงดูด้วย Hey now, there's a first time for everything, right? We all start from itsy bitsy spider, but give it a shot and you'll be wandering lonely as a cloud in no time. ยอมมาที่สูงตลอด And you don't even have to join us in person if you really don't want to. You can just watch the party from a nearby mountaintop and ดูดิ cheer ไม่ us ว่า on. โอ้ไม่ว่าจะมุมกล้องไหน But at least นาง head down and take a สวย look ทุก first. ฉากเลย It's right by the inn, and there's plenty of fun activities to get involved with. It can't hurt to take a quick walk and check things out. เนี่ยผมเลยอยากรู้มากเลยว่าไอ้เหี้ยคนออกแบบฮูเต๋าเนี่ยไม่ได้เงินเดือนเท่าไหร่วะคุณไอการดีไซน์ตัวละครแล้วแบบว่าทำให้เราผูกพันกับมันอ่ะมันมีอยู่อีกเคสหนึ่งก็คืออะไรนะ My Adventure with Superman อ่ะแม่งออกแบบลูอิสเลนคนใหม่เช็ดเคน่ารักสัตว์น่ารักสัตว์แล้วบทเนี่ยแล้วผมมาเจอฮูเต๋าในเกมเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงได้เงินเดือนเท่าไหร่วะแบบคนเล่นลูมีนอีเวนต์นี้ฟิลแฟนเซียวคนเล่นเอเธอร์ค่อนข้างเกเรเอ้าเฮียจบเลย Besides, with the renowned traveler here, what is there to fear? มาเล่นด้วยกันเถอะนะเฮียนี่คือเราพูดแค่นี้เหรอเราพูดอ้อนงี้เลยเหรอ I'll consider it. It's nearly time. Why don't you all head to the venue and take a look around? Quite a few of your friends should have arrived by now. จะว่าไปทำไมต้องมายืนคุยตรงนี้ จะมาเรียกเซียวอยู่แล้วใช่ไหม Yes, that's right. Venti and I still need to discuss the poem for the opening ceremony. So, we'll catch up with you later. Plus, our Adeptus friend might need a bit more convincing. We'll see if we can coax him down. เฮ้ยต้องไปเรียกเซียนด้วยเหรอ then. เอางั้นเลยเหรอนี่เราต้องไปเรียกเซียนเพื่อมาร่วมกิจกรรมด้วยโอ้โหเนาะเล่นใหญ่เหลือเกิน How about that for an opening? Yes, I like it. But if we could give it a bit more oomph, it would be even better. I think we should lead with a bang,
dip into a slippity slide, then whoosh into a whoop whoop boom. ก่อนนะจ๊ะ Got it. Completely understood. เดี๋ยวมึงไปเองปะเนี่ย มึงเข้าใจด้วยเหรอกูยังไม่เข้าใจเลยว่าบทกลเฮียอะไรมีอะไรพูดวิบึ้มวิบึ้มเฮียอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เฮียเวนตี้นี่มึงแม่งตัวละครอิสระเลยกันตามไปเรื่อยอะ So lively. Didn't think there'd be so many people here already. And a lot of them are familiar faces. Let's go say hi. What the fuck ใครบ้างวะโนเอลเหรอแป๊บนึงดิโอนาโนเอลมิกาวัตเตอร์ฟักจริงปะเนี่ยว่าตัวละครมอนสเตอร์มาเยอะไว้รอบเนี้ยไง Well, look who's here. This poetry fest seems to have attracted talent of the highest caliber. Hey, Shincho and Chanya are here too. I was actually heading into the mountains to train, but he accosted me on the way and dragged me here. Oh, how your words wound me. Is it not the responsibility of an exorcist of Liyue to ensure that this celebration of friendship between our two nations stays free of evil spirits? Besides, ว่าไงมึง this เหงาแหละ is an excellent opportunity to meet heroes who have come from far and wide. Surely, you must be curious as to how that heroine of Mondstadt was able to lift such heavy objects like they were but a feather. Are you talking about Noelle? Yeah, she's super strong. อ้าวกูนึกว่าจีน เฮ้ยว่ะเยี่ยจีนยังไม่เคยมาเลยด้วยนี่ว่า Oh? Well, since you are so well acquainted, could we trouble you to introduce us later? Okay, ก็อยู่ fine. ใกล้นั่นไงก็อยู่ But ตรงนั้น don't forget to help me with my investigation like you promised. That's the only reason I agreed to come at all. Huh? What investigation? Naturally, I could never forget such a thing. My word is my bond. Relax, dear Paimon. All will be revealed in time. Okay. ก็คือมึงหาข้ออ้างให้ชงหยุนมากับมึงด้วยแค่นั้นแหละ Are you sure that wasn't really an evil spirit? Open your mind to all possibilities, and I'm sure you will find the answer. I suppose that's true. Hey, wait a second. You're not planning on telling everyone here, are you? สิงฉิวมึงนี่เนาะอ้าวจัดที่นี่เหรอก็นึกว่าจะไอ้นี่จัดในเมืองดิโอนาว่าไงแล้วมาคุยอะไรกับบาร์เทนเดอร์วะเนี่ยไหนว่าไม่อยากชงเหล้า Traveler in Paimon? I didn't expect to see you here. ว่าไง Are you here to mix drinks? That's right. I was specially asked to attend this event on behalf of the Cat's Tail, and I'm also here as a mixologist representing the Mondstadt wine industry. ฮะตัวแทนจากอุตสาหกรรมไวน์เอ้ามึงบอกมึงไม่อยากชงเอ้าเดี๋ยวก็มึงบอกกูเองว่ามึงไม่อยากชงเหล้ามึงไม่อยากชงเหล้ามึงอยากชงเหล้าแบบไม่อร่อยให้คนเลิกดื่มแอลกอฮอล์เอ้าแล้วอยู่ดีๆมึงมาชงคือเหี้ยอะไรเนี่ย You're representing Mondstadt's wine industry? Oh, you must be hating every minute of it. ใช่ Of course I hate it. But it's also a perfect chance to destroy the reputation of Mondstadt's wine business once and for all. Opportunities like this don't come around every day, you know. กูยอมใจคนภาคอิงมากเชี่ย How do you figure that? All I need to do is add some gross ingredients to the drinks, and I can create the most disgusting concoctions imaginable. Nobody will ever buy wine from Mondstadt again. แล้วทำไปทำไม Paimon thinks you'll end up getting the opposite result. Just you wait. I ain't about to mess this up. พรสวรรค์ของดิโอนาจะได้รับการเฉลยในอีเวนต์นี้ต้องในอีเวนต์นี้ถึงจะได้เฉลยเหรอโอ้โหอะไรวะแล้วมึงไม่แบ็กอัพอีเวนต์ให้กูเล่นอ่ะโอ้ยเฮียเนี่ยผมบอกแล้วเกนชินอ่ะแม่งทำเสียของไอ้เฮียอีเวนต์แบบมึงก็เขียนมาดีนะมึงก็มีรอให้กูได้เสพแต่พออีเวนต์หมดไปอ่ะกูพลาดเลย
ไม่ได้กลับมาเสพอีกเลยเนี่ยมันควรทำแบ็กอัพไว้เว้ยหรือไม่ก็เป็นภารกิจเสริมของเกมไปเลยแบบนี้ก็ยังดีให้คนเก็บเพชรย้อนหลังก็ได้ ไม่ใช่แบบอ้าวไอ้เหี้ยมึงพลาดมึงอดไม่ได้เพชรด้วยแค่นี้เกนชินคือเซอร์เวย์ต่างหาก Are you gonna write some poetry with us too? Poetry? I've heard plenty of bards sing in the tavern before, but I've never tried writing any myself. You should join in. It'll be fun. เฮ้ยเดียวหน้าอยู่นี่จะเจอฉีป่ะเฮ้ยเชียร์ให้เจอกันนะเอาง่ายๆคือเชียร์ให้ตัวละครโลลี่ทุกตัวที่อยู่ในเกมเจอกันเจอกันเชียร์อยู่ Fine, if I have time. เฮ้ยนาฮิดะเป็นพี่ใหญ่สุดเว้ย ฉลาดสุดไง Now, should I try adding loach pearls or horse tails next? โอ้อย่ากูจำได้ว่าไอ้ลอชโพรนี่คืออะไรอย่า Drayun chilies. โอ้โหมึงใส่พริกลงไปโอ้มึงใส่เดี๋ยวมึงใจเย็นนะมึงจะให้คนดื่มแล้วเมาทันทีเลยหรือไงไอ้เหี้ยแอลกอฮอล์ไม่พอมึงเติมพริกเข้าไปอีก ตายหาแน่นอนดื่มทีมึงตายหาแน่นอนกูพูดเลย Oh, it's the traveler in Paimon. ไง Are you here for the neighboring nation's congenial poetry gala as well? You said that with a straight face? Is Paimon the only one who thinks it sounds weird? ไปปรับให้สตาร์เร็วเชียร์พวกเธอทั้งสองเป็นตัวแทนมอนสเตอร์เหรอ Representatives? No. Nothing fancy like that. We were sent here by the Knights of Favonius to help maintain order and set up the venue. ไม่ลองพายูล่ามาเอาจริงนะเว้ยยูล่าควรเปิดหูเปิดตาไปดูเมืองอื่นบ้างเอาจริงอย่างน้อยไปซูเมรุแล้วอันนี้เข้าใจแต่ก็เมืองอื่นบ้างBut I didn't really do anything useful so far. Noelle brought all these tables and chairs here from Mondstadt by herself. She's a true knight. เอ๊ะแป๊บนึงนะอ๋อใช่มันไม่มีโต๊ะมาก่อนนี่หว่าเดี๋ยวนะมึงแบกมาจากมอนสเตอร์มาถึงนี่เลยเฮียขยันสัตว์เฮียโคตรขยันเลยโนเอเคยมาหลีเว่ยครั้งหนึ่งจะแฮงเอาท์แอค2ผมทำแฮงเอาท์ของนางยังไม่ครบนะถ้าจำไม่ผิดOh, no, that's just not true. Your efforts were indispensable. You selected the venue, drew up the layout, and so on. Also, you're the true knight here. I'm still in training. If anything, I should be addressing you as sir. เธออย่ามาพูดถ้าเกิดเราบัฟถ้าเกิดเราได้อาร์ติแฟกต์ดีๆนะเธอเทพอยู่นะ เธอไม่เป็นเทรนนี่แล้วนะ What? No. Please don't. Just keep calling me Mika. Why does it feel like these two could keep this up all day? Anyway, Master Jean did say that as long as we keep on top of our work, we should take a look around while we're here and get involved in the poetry gala as much as we can. โอเคเอาจริงๆนะไอคนที่แม่งเก็บตัวอยู่แต่เมืองมึงควรมานี่ กูอยากให้พวกมึงมีบทมากไอ้เหี้ยกูอยากให้พวกมึงมีบทมากๆไอ้สัสไม่มาสักทีBut I haven't written much poetry before, so I'm not sure if I'll fit in. I actually have the same concern. สิ่งสำคัญคือการใครๆก็มีข้างหลังฮะ Yeah, plus, you won't be alone. We're joining too. The Traveler's a really good writer, you know. Really? In that case, we'll try our best too. Perhaps. The challenge of writing poetry is a rite of passage that all who wish to qualify as a knight must eventually face. ใช่เหรอ Paimon wouldn't go that ใช่เหรอ far. ไม่น่าใช่นะ Anyway, no backing out now. See you soon. เขียนบทกวีไปแล้วอยู่ในคุณสมบัติของการเป็นอัศวินไม่น่าใช่นะ Oh, ใคร Mika เป่า beat หัว me to it. ไม่ I ใช่ was gonna ใคร ask ปั่น for หัววะ help too. ก็ได้ทั้งคู่แหละมา What do you think the key to a good poem is, Mika? Do you have any idea? Huh? I'm not too sure either.
If I'd known we'd be doing this sooner, I would have asked Miss Lisa to recommend some books on the topic. อ๋อถามลิซ่าก็ดีอะแต่ลิซ่าเพิ่งจะมีอีเวนต์ของตัวเองไปในซูเมรุนี่หว่าที่ว่าเราเล่นเพื่อปลดล็อกชุดนางนะโอเคแล้วไงต่อเลยโอเคปาบกำลังโดนรับน้องเดสเปรลิมิก Poems and melodies wandering the wind, wafting to pastures beyond their home. Two greedy fishies struggling to swim. They ate so much that they're starting to groan. Animal crystal fly draped in gold robes, a bright little light from that glazed lantern glows. Benches pinch the rice and scoot while the boars of the forest anxiously root. Welcome one and all to this festival of poetry, jointly organized by Lua and Mondstadt. Or in full, the neighboring nation's congenial poetry gala. We're your hosts, Liyue's verse-monger of the darkest alleys, Hu Tao. And Mondstadt's liquor-loving lyricist, Venti the Bard. The purpose of this event is to promote friendly poetic exchanges between our two nations. So please, have fun, talk to other people, and make some new friends. เดี๋ยวตัวละครผมฟ้านั่นมาจากฟอนเทนปะ แค่เสื้อผ้ากูก็ระแวงละมาจากฟอนเทนใช่ไหม If you're here, you're our guest. So please enjoy this poetry fest. I'd also like to reassure everyone that this event welcomes people of all skill levels, from first-time rhymers to seasoned songwriters. If you ask me, the most important thing you can bring to writing poetry is authenticity. That means reaching deep down to all the thoughts and feelings you usually hide away or struggle to express and putting them into words. Just write from the heart in whatever form you like. To help everyone really cut loose and enjoy themselves to the fullest, Venti and I have carefully prepared 3 themes to be revealed over the course of 3 days. Let's get right to it. เรียบร้อย The first theme is Riddle Me This. Solving riddles, huh? Interesting. It's actually a pretty good choice for a warm-up activity. I'm glad they're not making us write sonnets or something right at the start. Does everyone see the lanterns hanging around the venue? These have been specially prepared for the riddle game. Simply write down your riddle and hang it on a lantern. Then Venti and I will select a few to pose to the crowd, and you will try to solve them. We'll now give you some time to write down and hang up your riddles. Feel free to walk around and talk with the other contestants to get the creative juices flowing. And remember, whoever guesses the most riddles correctly will get a prize. And with that, the neighboring nation's congenial poetry gala has officially begun. ริดเดิลอะเริ่มด้วยริดเดิลก่อนนะแป๊บนึงนะ We couldn't cajole Adeptus Shao in the end. He said he'd take a peek from the peaks, but that was all he'd agreed to. It's a real shame. I had the perfect poem for his entrance and everything. That was a good little opening ceremony, wasn't it? Even if I do say so myself. โอเคไอ้เฮียตั้งแต่ต้นแพทกูยังเวล2อยู่เลยบัตเทิลพาร์ทกูอ๋อใช่โคมไฟใช่ไหมOh, let's see what's on this lantern. A tender sigh for home, how far the flowers roam. A visitor asks me why, for a dream beyond the sky. Okay, someone from Liyue definitely wrote this one. I just read that one too. Liyue's poems seem pretty difficult to grasp. Dreams? Sky? Is it talking about some kind of bird? Oh. So
กูยัง something นึก like ถึงคำหมายยังไม่ออกเลย this thing's really far from home. It's in a vast area and it's flying really high. Is เข้าใจ that ง่าย it? ดี Oh, you're amazing, Paimon. Oh, it looks like I still have a lot of learning to do. Oh, it's nothing really. Once you've spent enough time in Liyue, you just sort of pick up on these things. Oh, I know exactly what you mean. Back when I was out with the Grandmaster on the expedition, I started picking up some local customs without even realizing it. But back to the riddle. We still haven't actually solved it. What could it be talking about? Something that flies high and far. Oh, that makes me think of dandelions. โอ้โห Oh, เหรอวะ that makes sense. And Mondstatters believe that dandelions can carry your feelings on the wind. But maybe we're missing something? It can't be that easy. After all, it's a riddle from Liyue. What would their equivalent of the dandelion be? If there even is one. What do you think, Traveler? ก็เป็นคำตอบที่ถูกนะ Great! Then we'll have one answer ready to go when the game begins. สิ่งสำคัญคือความรู้สึก Right, just like Venti said. As long as the interpretation makes sense and reflects our perception of the poem, then perhaps there are no wrong answers. Well, no matter what the real answer is, the guessing's all a part of the fun. Let's go look at the next one. Oh, yes, I want to see if there's any Mondstadt-style riddles. ทุกโคมไฟเลยใช่ไหมเนี่ย This one says... Oh, this handwriting is just awful. I have 4 corners like a square pancake, but I'm stuffed and seasoned and carefully baked. I pass through the lips 1 piece at a time. The more you consume, the broader your mind. Oh, wow, Paimon's drooling from that one. Is there really a food that can make you smarter? Paimon's gotta try that. เค้กเหรอ Oh, Paimon. ก็ You ก็ have ฟัง to กัน look ไปฟังมา past มันเหมื the อนเค้ก surface level meaning with riddles, ก็ or มี you'll คำว่าอ fail บ to plumb their depths. คำว่าอบก้อนสี่เหลี่ยม เค้ก กู Well, คิดยังไงกับเค้ก Singcho just hung that riddle up a moment ago. Oh, so this is Shincho's riddle. Oh. You know, Paimon was expecting you to write something a little more elegant. this festival is about building friendship and mutual understanding. With so many friends from Mondstadt present, I thought I'd try writing something more accessible and less flowery, so that more people could enjoy it. Hey, not bad. So, buddy, does that mean you can tell your old pal Paimon the answer on the slide? บัดดี้เฮียเลยเหรอไอ้ห่า Not a chance. เจอกันแค่ You'll ไม่ have กี่ to รอบ wait มึ for ง the เรียกเขา answer บัด to ดี้ be ชิบ revealed, หาย just like everyone else. Meanie. If that's how you feel, why don't you try and stump me with a riddle of your own? มันฟังไปฟังมาเหมือนเค้ก Will. We'll see who stumps who. ก้อนสี่เหลี่ย Traveler, ม you help Paimon Oh. come up with a riddle, right? ยิ่งกินยิ่งฉลาด ไอ้ยิ่งกินยิ่งฉลาดนี่มันคือยังไงวะ At least you're nice to Paimon. Then I look forward to seeing the fruits of your literary labors. Prepare to get stumped. สี่เหลี่ยม ยิ่งกินยิ่งฉลาด แต่มันยิ่งกินไม่ใช่เหรอ หนังสือ ถ้าแม่งไม่มีคำว่ายิ่งกินอ่ะอันนี้ว่าไปอย่าง ผมว่าผมฟังซาวด์ดีกว่าเพราะผมไม่ได้อ่านซับเลย ตอนที่มันพูดบทกวีอ่ะมา Even though Paimon said she'd write a riddle, Paimon really doesn't have any clue how. Let's start by reading a few more of other people's for inspiration. On 4 long legs, my slim body sits. I eat not a bite and drink not a sip. With a passionless face, I greet countless guests, whom I carry all day without needing to rest. Is this talking about some kind of animal? มด ม
หรือเปล่าวะหรือหมายถึงอย่างอื่น It's a chair. อ้าวเฮียDiana, เก้าอี้เหรอ it so quickly. Wait, were you the one who wrote it? No, of course I didn't write it. The answer just popped into my head. I'm เหรอ always telling the cats in the tavern that the chairs get tired from working all the time, so they shouldn't use them to sharpen their claws. Oh, okay. So a riddle needs to have a bait and switch. เชี่ Are you ย trying to write one? Yep, and thanks to you, Paimon's just thought of one. เขียนให้คนอื่นแก้ได้ด้วยนะ too. เขียนให้คนอื่นแก้ได้ด้วย All นะ right, Paimon's riddle is now hanging up. Diana, do you want to know the answer? Nah, no need. I don't really care about winning a prize. Oh, okay then. Well, looks like it's time to carry on with the event. We Nah, should nah. regroup with the others. Sure, have fun. น่ารักมากแม่ตัวละครโลลิตัวละครโลลิอย่างนี้แหละไป Hey, looks like everyone's about done mingling and riddling. Gather round and look this way. Venti and I have selected several riddles from everyone's contributions, and we added a few of our own to the mix for good measure. Shortly, we'll randomly select a few to read aloud. If your riddle gets selected, remember that you have to announce the correct answer at the end. Anyone who guesses correctly gets 1 point, and if nobody guesses correctly, the writer of the riddle gets a point. Sounds fair to me. อ๋อโอเคก็ดี Of course, when the riddler reveals the right response, it only counts if everyone agrees that it's not too far-fetched. อ่า That's right. Now, if there are no more questions, it's time to reveal the first riddle. Hopefully they'll draw at least some that I can get. Oh no, does only the first person to solve it get the points? Ugh. That means I have to be first to raise my hand. Please choose Paimon's riddle. Please choose Paimon's riddle. Riddle number 1. Let me see here. Ugh. This riddle is, unique, especially the handwriting. I have four corners, like a square pancake, but I'm stuffed and seasoned and carefully baked. Baked. I pass through the lips, one piece at a time. The more you consume, the broader your mind. แป๊บกูไม่ได้อยากบูลลี่น้องเต้าหู้เต๋ามึงอ่านหนังสือไม่ออกใช่ไหม แป๊บนึงนะไอ้เหี้ยตั้งแต่กูเดินมาคนอื่นเขาอ่านได้หมดเลยคนมึงเนี่ย They drew Shinchos. โอเค Better answer as quickly as you can. You don't want someone else beating you to it. มีคำตอบให้เลือกไหม It's pizza. The answer is pizza. ฮะยิ่งกินยิ่งฉลาด Even without the author coming forward, I can confidently declare this answer wrong. พิซซ่าไหนเหี้ยหมดสิทธิ์ตอบเลย And while I'm no expert in exotic dishes, if I'm not mistaken, pizza is round, is it not? Like Mora meat? มอร่ามีด Pizza makes you happy, and being happy makes it easier to face problems ใครว่าหมูปากก่อน so ไม่ใช่ ยิ่งกินยิ่งฉลาดกูบอกอยู่ Paimon admits she may have jumped the gun on this one. อุ้ย Maybe it's some other kind of กู food. อยากจะไป No. Riddles are never that simple, and it needs to be something that makes people more intelligent. If Paimon had known it was gonna be this tough, she'd have read more books in her time. ฮะเดี๋ยวอะไรรู้งี้จะอ่านหนังสือให้มากๆคะ What is it? Have you got it? หนังสือเนี่ยทำไมหนังสืออะเดี๋ยวยิ่งกิน Huh?
เดี๋ยวมันแปลว่ากินไม่ใช่เหรอมันเป็นสี่เหลี่ยมมีตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กเขียนอยู่พอปากเราอ่านออกเสียงก็ทำให้ฉลาดขึ้นฮะเดี๋ยวยิ่งอ่านยิ่งฉลาดหรืออะไรยิ่งอ่านหรือยิ่งกินงงละไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะอ่านซับหรือกูจะฟังดีเหี้ยแม่งกูเฮ้ยเดี๋ยวดิเราหมดสิทธิ์ตอบไม่ใช่เหร That อ was quicker than I expected. I was quite proud of that one. เอ้าโอเค It appears the riddle writer has announced the answer. Okay, 1 point to Paimon. ตีความหมายก่อนคุณโอ้โหเหี้ย So the answer was books? Oh, how did I not get that? Come on, Mika. Concentrate. We're awesome at this. ให้กูตอบบ้างเด้ ให้กูตอบบ้างเด้ What Paimon meant to say was that you're awesome at this. ให้กูตอบบ้างเด้ On to riddle number 2. เอามาว่ามา I gotta get in there first this time. ว่ามา High above the wispy clouds, amidst the gloomy snow-filled shroud, standing alone on an icy stage, beneath it every lowly sage. Looks like a poem from Leela. Oh, it's... I got it! Looks like those two have some ideas. Could it be some kind of plant that lives in cold, high places? Huh? Mika, please go ahead. As a full knight of Favonius, you represent all of us from Mondstadt here. อ่า No, how could I? It was you who thought of it first. You should be the one to guess. My answer isn't necessarily correct. Besides, it's first come, first served, and you beat me to it. เอาเร็ว No, I didn't. You were just before me. เฮียไอสองคนนี้ได้จิ้นกันปะเนี่ย How gracious and considerateน่ารัก our นะ fellow competitors are towards each other. A wonderful sight to see. น่ารัก How about เออ both of ไอ you สองค say นนี้ your น่ารัก answer ดิ at the same time? If you're both right, you'll each get a point. ว่าน่ารักว่ะ Oops, I didn't realize Moment we'd มื่อกี้ made น่า such รัก a มากเลยอะ scene. Oh, Yeah. crud. I guess we dragged that out a bit. เร็ว So, Noel, อ่า what do you say? Yes, มา let's. เร็ว Our answer is Cecilia! Oh, that certainly sounds like a good candidate for the correct answer. A flower that blooms on the highest peaks and known for its exquisite beauty. The Cecilia is held by many Mondstadters to be the true windbloom. Although, since the writer hasn't yet come forward to announce the answer, this probably wasn't the answer they were looking for. Sorry. Any other answers? Oh, I can't อ๋อ believe ต้องให้ I คน was เขียน wrong. คำถามมาเฉลยเอง Maybe โอ it's เค a plant from Liyue. ตอนนี้เหรอมิกะกับซิงชิว Is the answer Jingshin? ทำไมอ่ะ The poem does evoke a strong sense of quiet, proud solitude in a high place. อ๋อ Correct. I wrote this one. Jingshin is the right answer. แล้วทำไมตาเธอต้องเรืองแสงแบบนั้นด้วยอ่ะ No! Shinjo got it before Paimon could. ทำไมรู้สึก However, แปลกๆกับ after NPC listening to ตัว the นี้วะ host's description, I do remember reading about Cecilia flowers in a book once. They definitely fit the description of a pure flower standing คุ้นๆไหม proudly and alone on high. ครูจริงได้ถือกำเนิ So, ดคุณไหม I'd like to approve the answer from our two friends from Mondstadt as well. Really? Oh, thank you so much. Well, since even the Riddler themselves agrees, all 3 contestants earn a point each. โอเคแป๊บหนึ่งมาจากฟอนเทนใช่ไหมโนเอลบทน้อยมากอีเวนต์นี้ เหรอ Party! Shinjo's caught up to Paimon already. จะมีคำถามอีกเยอะนะ Yeah, you're probably right. ไป Moving now to our third riddle. Huh? Why is the handwriting so floaty? เรียบร้อย What's got no ของไพมอน wings แล้วล่ะ but flies in the air, never gets tired of floating up there. So full of mora it comes out the nose, but in the sea, glug glug glug, down it goes. That's Paimon's.
They picked Paimon's riddle. ฮะ คืออะไรอ่ะฮะ อะไร What is it? Why isn't anyone guessing? Is Paimon's riddle too hard? กูฟังกูยังไม่เข้าใจเลย That's not quite it. More like, it's so ludicrously simple that we just cannot believe it. ฮะ What? No way. Well, go on then. Tell us the answer if you're so sure. The answer is Paimon. อ้าว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ในหัวผมก็ใช่ ในหัวผมก็ใช่ ว่าแบบ ไม่ทายตัวเองปะวะ It's Paimon. I was actually gonna say Paimon too. Me too. ไพมอนทีหลังให้กูคิดเถอะนะ No, you're all completely wrong. เนี่ยแล้วมึงทำให้คนอื่นเขาได้พอยต์ไอ้เหี้ย Paimon, do you have wings behind your back? No. ฮะ You're always floating, but you never seem to get tired of it. ใช่ And Paimon has a very healthy appetite, which must cost the traveler a lot of mora and meal expenses. โอ้ย I've พูด heard โคตร from ตร the ง senior knights that the traveler rescued Paimon by fishing her out of the sea. So, that means Paimon can't swim. So if she fell in the sea, then... Glug, glug, glug. ปอมๆแบบ Wait. Now Paimon's doubting herself. คิดดูอีกทีดิ No, you're all wrong. The answer to Paimon's riddle is obviously the Jade Chamber. You know, the Jade Chamber that's always flying up there in the sky. แป๊บ Is that so? ถ้ามึงบอกเฉ I ลย still maintain that the riddle actually describes Paimon more accurately. In fact, if we just added 2 more lines to the poem, it would be the perfect riddle. ใช่ กูฟังยังไงก็ไม่โยงไปเจดแชมเบอร์ไอ้เหี้ย คืออะไรอ่ะ What do you want to add? The traveler's companion and talkative guide, a praiseworthy presence always by their side. อ๋อฮะ Aw, do you mean it? Can we really add that part? จ้า You think so cute? Okay, then Paimon would like to announce that the correct answer to the riddle is the widely adored Paimon. แล้วก็ให้คนอื่นได้คะแนนไป คืออะไรวะ And with that, the widely adored Paimon has gifted a point each to everyone who answered just now. แล้วคนอื่นเขาได้คะแนนกันหมดแล้ว Guessing riddles is a lot of fun. And even though Paimon didn't manage to beat Shinto, เราไม่ได้ทายคนอื่นเขาทาย smarter. Oh, didn't Changyu mention he was investigating something before? Let's go ask him about it. อ้าว ไม่ต่อเหรอ โอเค แป๊บนึงนะ เดียวหน้า อ้าว ไม่อยู่ซะงั้น Hey, you two! Oh? Hi, Paimon. You know, for a moment there, I was worried I might lose to you. Oh, are you collecting your prize right now? I am indeed. Though, if you really want it, I'd be more than happy to give it to you. Seriously? Wow, what is it? อ้าวทำไมวะ ไม่อยากได้เหรอ A most generous donation by yours truly as director of the Wangsheng Funeral Parlor. Buy one, get one free coupon for our high-end customized service package. It's a pleasant surprise to learn you're so interested in it, Paimon. เมื่อกี้เดี๋ยวไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตาหูเต่าน่ากลัวมากอะไอ้เหี้ยขายโลงศพไอ้สัตว์ส่วนลบซื้อโลงศพ 25% นะไอ้เหี้ยตาหูเต่าเมื่อกี้โคตรน่ากลัว Nope, nuh-uh, no thank you, hard pass. Are you sure? In that case, I'll gladly take it.
อะไรวะรางวัลมีแค่นี้เหรอ Now remember, this package comes with our anytime, anywhere, on-demand collection service. โอ้ยมึงเอา Just give us a call and we'll be right there. With any luck, we'll still show up even if you're unable to call. โอ้ยเฮียเอ้ย To what do we owe the honor, Paimon? มึงขายเรื่องศพเป็นเรื่องเล่นเลยอะ What do you mean we? จะสักโลไหม Chunlin's the one Paimon's looking for, not you. Wasn't he saying something about needing help? อ้าว Oh, yeah, นั่นไง that. เรื่องอะไร How ว่ามา about I put it in riddle form? Huh? Isn't the competition over? 'Twas like a demon not demonic, or devil devoid of the diabolic. Afar it floated free above the ground, but when approached, though sought, naught could be found. เซียวอะ Sounds to me like you encountered a ghastly little ghosty in the wild. Ghost in the Wild Perhaps I should just explain it. Basically, while I was training this morning, I suddenly caught sight of a non-human entity. It was floating in the air without any kind of external aid, and its body was almost transparent. At first, I thought I'd finally encountered a demon that wasn't repelled by my pure yang spirit, and immediately prepared to exorcise it. อ่าฮะ But none of my methods had any effect on it. And when I went to try and get a closer look at it and try to ascertain what I was dealing with, it disappeared into thin air. You're sure it's not a ghost or spirit of some kind? อ่ะกำลังจะถามเหมือนกัน I could sense that it had a physical body. And if it were a spirit, I'm sure it would have been scared away long before I saw it. ไม่ใช่ป้ามึงแน่นะ It's all my fault. I got overexcited, and in my haste, I didn't ascertain its true nature before taking action. เดี๋ยว Thinking back on it, if it wasn't an evil spirit, maybe I offended some kind of adeptus or illuminated beast. จะว่าไปป้ามึงก็เป็นเซียนไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ป้ามึงหรอ ป้ามึงฝึกวิชาอยู่หรือเปล่าแล้วมึงไปเจอเปล่า You shouldn't blame yourself. It was something you'd never seen before. Anyone else would have reacted the same way. อ่าฮะ Besides, we're making up for it now by doing our best to find out the truth. Any thoughts, Venti? Have you managed to untangle Chongyun's twisted tail? ไปด้วยไป Why ดิ don't you take a guess first, Tutao? Oh, that means you have. I can't be absolutely certain, but I'm reasonably sure it's not what Liyue would call an evil spirit or demon. So whatever it is, it's not dangerous. อ๋อ รู้สึกถึงอันตรายได้ใช่ไหมว่าไอที่ชงหยุนเจอนี่ไม่น่าอันตรายว่างั้นโอเคนางเป็นมนุษย์เชิญเหอะไม่น่าว่าเป็นเซียนนางเป็นลูกครึ่งโอเค How about this? We can incorporate a search element into tomorrow's poetry activity. Oh, does that mean we get to play outside while we write poetry? อ้าว Close. จบวันแรกเหรอ Good ideas could just pop into your head out of thin air, but if you ask me, everyone should relax tonight and get a good rest before tomorrow. You say that, but your gaze keeps drifting over towards the wine stand. โอเค เช็ดเคเฮ้ยกำลังดีไม่ยาวเกินไม่ยาวเกินไปโอเคโอเคเฮ้ยกำลังดีเนื้อเรื่องกำลังดีเลย แต่มีช่วงที่แบบว่ามันดนตรีมันไม่ค่อยบิ้วบรรยากาศเท่าไหร่มันเงียบไปนะโอเคดูเกมกันทิ้งจื้อกำลังยุ่งแถววางชูอินโอเคมันยังไงนี่ลูกศร100 แก้วโอเคมาเล่นให้ครบแล้วค่อยกิจกรรมยาวๆหมายความว่าไงหมายถึงให้ผมเล่นเรื่องต่อเหรอหรืออะไรวะก็เล่นไปเลยก็ได้นะดูก่อนว่าอีเวนต์มันเยอะไหมดูก่อนว่ามันเยอะไหมถ้าเกิดมันเยอะมากก็เดี๋ยวจะไอ้นี่เลยเดี๋ยวจะออกมาเล่นต่อไปเลยเนื้อเรื่องมันเยอะเหรอเยอะแค่ไหนวะมาดูสิมากดแดร์หรอกให้แม่งหายไปเลยก็ดี
ปลาลูกศรโอ้เกมปลาเป้าโอเคเรื่องต่อเลยใช่ไหมอาร์ตสวยมากว้าวอาร์ตสวยมากเช็ดเคเนี่ยมิกะกับซิงฉิวโอเคชองหยุนกับโนเอลเดลน่าโอเคเดลน่ากับหูเต๋างานสัมพันธ์บทกวีบทที่1โอเคเรียบร้อยไปต่อเช้าวันถัดไปโอเคเหลือ2 วันครับผมรอจนถึงเช้าวันถัดไปปลาสุดมันกิจกรรมมันสั้นปะแต่เนื้อเรื่องมันยาวใช่ไหม Looks like it's about time to. โอเคI'm still curious what Chongyun saw the other day. อยากรู้เหมือนกันมา Physical Form แต่จู่ๆก็หายไป Wow, everyone got here so early. The sun is shining bright today. As soon as that leaf floats past Stonegate, we shall reveal today's poetry theme. The theme of the second day of the neighboring nation's congenial poetry gala is pairing couplets. Pairing couplets. Couplet I've heard of that. It's a ต่อ literary ก่อนประลอง art เชิง form where you have to create new lines of poetry based on fixed rules. Kind of like a fill-in-the-blanks game, but for poetry. Heaven and earth, rain and wind, the endless sky and the boundless land, forest borers and ocean shrimp, lavender melons and matsutake shrooms. Based on a given line of poetry, you must create the second line to form a pair, or couplet. As long as you take inspiration from the wide world around you, you'll find it's not so difficult after all. โตวาที The ก่ two อน lines should be neatly matched, complementing each other both semantically and rhythmically. In essence, it's just like most other forms of poetry. To buoy your imaginations and allow the winds of inspiration to fill your sails, we've added an additional component, an inspiration walk. An inspiration walk? By inspiration walk, we simply mean wandering around in the wild, taking in the scenery and pocketing any poetic thoughts. Of course, to all our friends, old and new, please be careful while out and about. Wangsheng Funeral Parlor is already fully booked for the month ahead, and if there's any more demand, I'll be the only one with a smile on my face. In short, please roam freely as the mood takes you. Enjoy the spectacular scenery of our two beautiful nations and fill your imaginations with the most pleasing of poetry. We will all reconvene here tonight. Traveler, can you round up Singcho, Chongyun, and the Mondstadt contingent? I have a favor to ask of you. Oh, is it that thing from yesterday? ไป Thanks. I'm counting on you. โอเคพากูไปเฉย So, we hope that each of you can keep an eye out for this while you're out on your inspiration walk. Are you sure this is okay? It was just something I ran into, and now we're imposing my business on everyone else. Oh, please don't say that, Mr. Chongyun. Master Jean ordered us to work with you however we can to improve cooperation. Helping each other out is exactly what we're here for. Besides, investigating any strange occurrences near Mondstadt and making a report to the Knights of Avonius is also part of our job. I don't mind either, because while we're out, I can look for new cocktail ingredients too. Just think of it like an outing with friends. It'll be fun. อย่าไม่ต้องลำบากใจหรอก The way I see it, you should just humbly accept their willingness to help. All right. In that case, thank you all very much.
I will be sure to repay your kindness someday. Now, how about we split into 2 groups for the day? You mean to cover more ground? Not just that. Don't forget, this is still part of the poetry gala. If we all see the same sights and sounds during our inspiration walk, how can we write unique poems? That's true. But how do we decide who goes in which group? Why don't we draw lots? เฮียจับฉลากอีก Yeah! That'll make things even more fun! Drawing lots? But what if I end up with the Liyue crowd, and I can't think of anything to say to them? I've got the slips of paper here. Who wants to go first? อ๋อ มันเลยเป็นเหตุผลที่แยกกันไปแบบนี้ โอเค Okay, so that's the Traveler, Paimon, Diona, and Chongyun in one group, and Xingqiu, Mika, and Noelle in the other. What a relief. At least I'll have Noelle with me. Then I humbly place myself at your instruction. Oh, I don't think... that won't be... I also await your guidance. ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นอย่าไปเที่ยวด้วยกันแล้วสิ Take care, everyone. See you all tonight. เดี๋ยวเจอกันตอนเย็น สักพักหนึ่งเสียง Did กรี๊ด anyone forget to bring anything? If not, then let's get going! Dun, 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 dun. Come on! โอเค อะไรวะพับจีครับคลิปสิโอเค เจอกันตอนเย็นใช่ไหม เจอกันตอนเย็น กับพอถึงตอนเย็นเมื่อนั่นแหละ มันจะมีเสียงกรี๊ดดังขึ้นมา Wow. Are those ears and tail real? So fluffy. ไม่เคยเห็นเหรอ Miss Diona, is there some place in particular you would like to go? แป๊บนึงนะ อ๋อลียูเว่มันไม่ค่อยมีลูกครึ่งลูกครึ่งสัตว์นี่หว่า Just call me Diona. Since we're trying to find that thing you saw, why don't we start with the place you saw it last time? นำทางเลย Captain, hey, quit messing around. โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวไอตอนแรกอ่ะกูก็มันจะถามด้วยว่ามึงเจอเซียวหรือเปล่าแต่ผมนึกได้ว่าเฮ้ยเชิญเหอเปล่าอะไรงี้พอไอเซียวโผล่มามึงใช่ไหม Enjoy your inspiration walks. I'm looking forward to some splendid poetry tonight. โอเคมาไอ้เหี้ย dialog มันรอบนี้ผมว่าโอเคนะเนื้อเรื่องไม่ยาวไม่ยืดเกินไปแต่มียืดนิดหน่อยมียืดแล้วแบบเรียกว่าไงเดียวมันเฉยหน่อยนะฮะผมแต่ไอ้ตรงเฉยนั่นแหละควรแก้แต่เข้าใจแล้วว่าไอ้ที่มันเฉยอ่ะคือเผื่อพอร์ตเก่าพอร์ต PS4 พอร์ต Nintendo Switch อย่างเงี้ยมันโหลดไม่ทันอะไรเงี้ยก็เข้าใจแหละถ้าเกิดแบบเรื่องประสิทธิภาพเกมแต่แบบแท้จริงคือมึงทำไปเลยก็ได้ให้มันแบบเพจซิ่งมันต่อเนื่องหน่อยไม่ใช่แบบเฉยเยอะไปมันก็น่าเบื่อไปอ่ะเอาจริง Right over there, ขอให้ next แก้ to the ส่วน water. นี้ด้วยแล้วกัน That's where I saw it. But it was a little foggy at the time, so I didn't get a clear look. ใกล้แหล่งน้ำมีหมอก The view from here is great, but there's kind of a gloomy atmosphere around here. Is this the kind of place you like to take a walk? I wasn't taking a walk. I come here to train. Train? Like how knights train for combat? It's a bit different. As an exorcist of Liyue, my training involves practicing techniques for the exorcism of evil spirits. Exorcism? มอนสแตทไม่มี I've always wanted to demonstrate the power of exorcism, but it's a pity. I've never actually gotten the chance. Chongyun is 1 in a million. He has pure yang spirit, so as soon as he gets close, evil spirits run and hide. Huh? Isn't that a good thing? It's awful. Have you ever heard of an exorcist that's never seen an evil spirit? A lot of people think I'm a fraud because of this condition of mine. พลังบริสุทธิ์เหรอก็คือในตัวชงหยุนพลังหยินหยางบริสุทธิ์ที่สุด
ปีศาจเลยกลัวแทนที่จะได้กำจัดปีศาจก็ไม่ได้กำจัดเลยแม้แต่ตัวเดียวเพราะว่าพลังยินหยางมึงแรงเกินไปบริสุทธิ์เกินไปจนปีศาจกลัวแล้วแม่งหนีไอ้เหี้ยสวยวะ โคตรสวยเลยไอ้เหี้ยพลังเยอะสเปล่าแต่แม่งกลัวกันหมดเลย แม่งเหมือนแบบคุณเกิดมาคุณมีพรสวรรค์แบบเรียกว่าไงดีอ่ะคือคุณเกิดมาคุณเวล100อ่ะเข้าใจปะแล้วถ้าเกิดแบบอะไรนะพอเวล100ปุ๊บอ้าวศัตรูที่แม่งเห็นไอ้เหี้ยมึงเวล100แต่แรกเหรออ้าวเป็นใครก็กลัวจริงปะอะไรเงี้ยแล้วชงหยุนแม่งเหมือนเกิดมาเป็นอย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ยเป็นพรสวรรค์ที่ดีนะแต่มึงไม่ได้ทำงานไงวะเดี๋ยวนะมึงไม่ได้กำจัดเลยสักตัวเดียวเพราะพลังมึงแรงเกินไป Your physical constitution is far rarer than the techniques still passed down by exorcists today. You should treasure it. อ๋อนี่เสียวพูดอ่ะเนี่ยนักปราบปีศาจที่ไม่เคยเจอผี ร่างกายแบบนี้หายากยิ่งกว่าฝึกวิชานักปราบปีศาจสืบทอดต่อกันมาในปัจจุบันเสียอีกจงรักษามันไว้ Conqueror of demons. Is that a friend of yours? จ้ะ This is Xiao, an adeptus of Liyue. An adeptus? Wow, I've never seen one of those before. เอ้าครั้งแรกไง Mr. Adeptus? มิสเตอร์อะแดปตัสเลยมิสเตอร์อะแดปตัสเฮียน่ารักว่ะ Are you here to trade too? Or are you out for an inspiration walk? When I heard about the exorcist's encounter, my suspicions were roused. That's why I'm here. I've already informed the owner of the inn. If you see anything out of the ordinary, return immediately and leave it to me. I'm really sorry. I didn't mean to drag even the Conqueror of Demons into this. I have already patrolled the area and found nothing amiss. Either the anomaly you encountered was no evil spirit, or perhaps it already left. I guess that means we came all this way for nothing. If there's no other business, I'll be taking my leave now. เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเขินอะไรเหรอ You should come. There's no one else around here anyway, so you don't need to worry. ไอ้นี่ก็ซึนอย่างเดียว I would also be honored if you joined us, Adeptus Xiao. It is a rare opportunity, and I have many questions about exorcising evil spirits that I would like to ask you. โดน Fine. สายตาลุมล้อมไอ้เฮีย Seems like this Adeptus is pretty shy. Or maybe all the Adepti in Liyue are like this. มึงไม่รู้ทั้งหมดหรอก What? When did this become my team? Now that Adeptus Xiao is joining us, if anyone's team leader, it should be... Don't overthink it. Diona, didn't you say you wanted to find some new ingredients? Yeah, I don't get to come to Liyue very often, so I want to gather some new ingredients while I'm here. I've heard that Liyue's Jueyun chilies can set your throat on fire. Is that true? แป๊บ I'm gonna mix them into my drinks and give it a try. แป๊บมึงเอาของเผ็ดเข้ามาชงเข้ากับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มึงดื่มเข้าไปอ่ะคือคนมันจะไม่ได้แสบคนมันไม่ใช่แค่แสบคอไงเมา เมาทันที เข้าปากปุ๊บกูเมาเลย Julian chilies. งงปะล่ะ มึงงงปะล่ะ Sure, that would taste very good. ไอ้จงหยุนยังงงเลยเหี้ย Let's go pick a whole bunch of them. What the... ไอ้ชงหยุนยังงงเลย Chilies. I also need some slime condensate or loach pearls. Are those really fit for human consumption? This is starting to sound like something Shangling would make. โหชิบหายแล้วพูดถึง แล้วมึงพูดถึงเสียงลิงเอาชิบหายแล้วมึงเฮียชงหยุนแพ้ของเผ็ดแต่แพ้ระดับหนักเลยใช่ปะที่ผมได้ยินมาเหมือนน้องแกแพ้แบบหนักมากเลยอะโอเคกูกดดีไหมเนี่ยกดดีไหมอย่าเพิ่งดีกว่าเดี๋ยวหลุดเลทกลัว โอเคด้านไหนอะอ๋อนี่ไงนี่
สด3 อันอ่ะอันนี้ครบเลยเนี่ยโอ้ให้ทดลองเนี่ยเยี่ยมนี่ขนาดกูยังไม่มีตัวเนี่ยกูหาคอมโบเจอแล้ว กูไม่มีตัวนะเนี่ยเยี่ยไม่สูงพอแม่นึกว่าจะสูงกว่านี้ Okay, this should be enough. จ้า3 ลูกพอแล้ว You seem really committed to, making alcoholic drinks available to people of all tastes. What? No, never! I hate alcohol! เฮ้ยคือมึงเกลียดแอลกอฮอล์แต่มึงก็เสือกชงอร่อยไง นายจะได้เห็นชงหยุนเปลี่ยนไป ระดับถึงตายเอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอก็มันเคยกินมาก่อนนี่ซิงฉิวบอกว่าเคยกินมาก่อนเคยให้ชงหยุนกินมาก่อนเว้ยแล้วมันออกอาการแล้วเบอร์เซอร์กอะเอาง่ายๆคือแม่งคือแบบนักอะไรวะไอ้ฝรั่งที่มันกินส้มตำแล้วแม่งเบอร์เซอร์กอะไอ้หนังเรื่องส้มตำอะWhen grown-ups drink too much, they get that stupid drunk look on their faces, can't speak clearly, and don't even respond properly. Sometimes, they just sleep on the floor all night. Alcohol is the root of all kinds of evil. แล้วชงทำไม I'm on a mission to mix the most disgusting drink in the whole world and show everyone just how awful alcohol really is. Nothing can stand in my way. If it means coming out to Liyue every day to pick fresh Jueyun chilies, then so be it. Isแล้วจะ it ชงทำไม really worth all that effort? Yeah, because all my previous efforts have failed. Those stinking booze hounds not only haven't woken up to the truth of how bad alcohol is, they even keep praising my drinks. It makes me furious! นาเกลียดเราเพราะพ่อตัวเองเมาไม่ได้สติ But how is that possible? If this is the kind of stuff you're throwing into their drinks, it must taste absolutely vile. Surely. ฮะ Are you มีอะไร calling me a liar? If you don't believe me, I'll fix you a drink right now. Then you'll see. ผมไม่เคยเห็นเซียวมองคนอะไรแบบจ้องขนาดนั้นเฮียเดี๋ยวนะไอ้การที่เซียวแม่งแบบแม่งจ้องขนาดนั้นมันคืออะไรวะไม่เคยเห็น No need. Just you wait. Oh no. Is she really going to add those Jueyun chilies? If her claims are true, perhaps she too possesses a unique constitution of some kind. ถ้าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงงั้นเขาก็มีร่างกายพิเศษบางอย่างเหมือนกัน I don't see how it could have anything to do with her. Unless she's under the influence of some kind of power? Maybe an evil spirit. No. I sense no trace of the demonic in her. Although there are traces of something else. Something rather special. In Liyue, we might say this child has adeptal affinity. Adeptal affinity It's ready. Here, I made one for Xiao too. Oh boy. Look at that color. อ่ะ Yep. She definitely added Jueyun chilies. สิ่งคือผมวาดภาพในหัวว่าไงรู้ป่ะหลังจากที่แม่งดื่มอะไอ้ชงหยุนแบบฮอไอ้ชงหยุนแบบฮอ What's wrong? You're not allergic to anything, are you? Don't worry. There isn't even any alcohol in it. It's a slime condensate base with a seasoning of Jueyun chilies and finished with frog legs. Surely there's no way this can possibly taste good. ไม่ต้องฝืนก็ได้นะเซียวเปิดก่อน Xiao downed it in a single gulp. Oh, great. If the conqueror of demons drank it, it'd be rude of me to refuse. สักพักแม่งตอบอร่อยเชื่อกูอ้าวไอ้ห่ามึงไม่รอเขาคอมเมนต์ก่อนแล้วค่อยดื่มวะ
This drink is... Delicious! It does have a touch of Juyun chili, but it isn't at all overpowering. It's completely different from Xiangling's cooking or those drinks Xingqiu makes to mess with me. กูงงอะได้ไงวะแป๊บนึงดีดพรสวรรค์ของนางมันเลยไม่เป็นไปตามที่หวัง It's crisp and refreshing with just a hint of numbness, and the Juyun chili flavor combines with the smooth but not slimy texture of the frog legs to form a heavenly mixture. แป๊บนึงนะคือสลามคือสลามนะเว้ยคือมึงดื่มสลามอ่ะมึงดื่มสลามมึงอะไรนะแบบมึงเอาขากบแล้วมึงเอาพริกมาผสมมึงมันอร่อยได้ไงวะเฮียกูคิดภาพตามกูยังนึกไม่ออกมันอร่อยได้ไง And oh, the slimes! Can we talk about the slimes? Before this, I never knew that they had such a pure and herby taste, like fresh grass after the rain. The power and purity of nature distilled into a cup. Amazing! Simply unbelievable! That's right. Slimes are absolutely sublime. Oh, I failed again. But wait, what's gotten into Chongyun? He's been so quiet up until now. ทำไมพูดเยอะขึ้นวะโอเคนายไม่เป็นไรใช่ไหม I'm great, and I gotta try another. Diona, if you please, one more. เดี๋ยวติดเหล้าเหรอ Okay. ตายหาแล้ว I think I've calmed down a bit. แป๊บนึงเมื่อกี้มันขึ้นว่าไงนะผมอ่านไม่ทันเฮียไม่ว่าเดียวน่าจะทำอะไรขึ้นมาพรสวรรค์ของนางจะทำให้มาออกอร่อยจนเกินเหตุและนั่นแหละทำไมนางถึงเกลียดเหล้าและอยากให้วงการเหล้าพัง I'm sorry. I can't believe I let you all see me like that. It's fine. My fault for not checking your spice tolerance first. Oh, looks like this pure yang spirit isn't such a great thing to have after all. Actually, before I drank it, I very much doubted what you said about your drinks. Who'd have thought it? Diona and Chongyun are actually kind of similar. Huh? Xiao? What's wrong? Look over there. You mean the leaf? Something's written on it. What? You can see that from over here? เฮียตาดีสัตว์แม่ Or it'll get swept away. โอเคเอาว่าไงตาดีสัตว์แป๊บนึงนะโอ้โหสายตามึงทำด้วยเฮียเลยเนี่ยเช็ดแม่สไนเปอร์เรียกพ่อเห็นได้ไง There's a poem written on it. The conqueror of demons has truly amazing vision. The Paimon-si! โอ้โหเฮียโอ้ยอ่านเลยขนาดนั้นคือแบบเมื่อกี้บอกว่าชงเครื่องดื่มเย็นๆให้ชงยุ้มคืนสติโอเคออโต้มอสมาธิเทคคืออะไรวะเนี่ย Have a good stream อะไรอ่ะ 100 view โอ้ยช่างแม่งไม่เอาคืออะไรก็ไม่รู้ Smart Detection Auto Mod Beta อะไรอ่ะ Have a good stream 100 view easy to get deny ไม่เอาช่างแม่ง deny ไม่เอายำค่ำดาราพราวโชยกลิ่นหอมรวยลินดังพกา1เมล็ดดวงดาราละไม้คล้าย1ภูมิรินตากามในวายเลิศรสและฝันและความฝันยามค่ำคืนราตรีนั้นเรายังเยาว์วัยบริสุทธิ์ราวกับหยาดน้ำค้างแสงเป็นพวงส่องสว่างราวเส้นไหมน้ำผึ้งข้างในน้ำพุสลักคำว่าคำหวานของสองเราแต่ฉันจำต้องทอดทิ้งเธอแต่หากบทกวีในใจยังไม่ทันได้เอื้อนเอ่ยนับตั้งแต่นั้นมาดวงดาวไม่ระยิบตาเหมือนดังเคยแสงจันทร์สาดส่องเยียบเย็นราวน้ำแข็งฉันซุกซ่อนไว้ใต้ห้วงน้ำ
แต่ซ่อนอย่างไรก็ไม่พ้นหยดน้ำตาที่ไหลดิ่งในสาของ It sounds like the author is writing about the first time they met their true love. Although the following lines suggest that they didn't end up together. Why write a poem on a fallen leaf? Flowing waters are ruthless. They carry the leaves away with the current. This poem would likely have vanished into the void had we not found it. It makes no sense to me. แต่ก็มีคนอ่านหรือไม่นั้นก็ไม่สำคัญหรอก That's true. I've heard Singcho say something similar before. When there's things that you're unable to say, or just never had the chance to say before it was too late, if it can be put on paper, it can be expressed as poetry. Is it kind of like wishing at a fountain? I used to do that sometimes when I was little. So, that means that our mystery poet was probably hoping that someone would read it, right? You think? Then, should we write a poem in reply? But we don't know who wrote it. How can we reply? Why not go upstream? Upstream? Why? The ink looks fresh. It can't have been written too long ago. This withered leaf floated down with the current. If we travel further upstream and drop a leaf into the same waters, it should be carried down past the original writer. Aw, this is so romantic. แป๊บนึงนะแต่น้ำนิ่งมากเลยนะ Mystery person using poems on fallen leaves. คือเดี๋ยวแต่น้ำมึงนิ่งมากอ่ะ มึงจะไปต้นน้ำเลยนะ We can write extra copies and drop the leaves in different places. As they say, where there's a will, there's a way. Surely at least one of our leaves will find a path. Either way, it's our only option. Then let's make like a tree and head upstream. โอเคนำบทกวีไปที่ต้นน้ำต้นน้ำโอ้โหกายเอาเรื่องนะเนี่ยเฮียกายเอาเรื่องสดับ Upstream, upstream, up we go. Oh, did you think of what to write yet? เขียนเสร็จแล้วเหรอความมืดไม่อาจช่วงชิงแสงสว่างกระแสน้ำไม่อาจชาล้างโขดหินแข็งหากอเวจียังคงอยู่ความเสน่หาไม่เคยแปรเปลี่ยนสิ่งเล็กๆแต่แข็งแกร่งก็สามารถต่อกรกับโลกได้เช่นกันวอนขอแสงจันทร์ปานน้ำผึ้งโอบกอดพวกเธออีกครั้งอวยพรโอเคอวยพรคนเขียนมาโอเคเยี่ยม Now give it here, and Paimon will toss it into the water. ไอ้มึงนี่ก็ฮึอย่างเดียวเลยขอบคุณที่แนะนำรู้สึกว่าครั้งนี้ค่อนข้างกระตือรือร้นนะ Things you never had the chance to say before it was too late. When silence is the final word, we mourn the loss of things unheard. เรามาเขียนดิ I have little talent for, nor knowledge of poetry. The leaf's in the water. Feel Look, fan. it's like a little boat. Merrily, merrily down the stream. Life is but a dream. We should probably pick up the pace. We still have a few more leaves to set afloat, and we need to get back before it gets dark. ว่ะจะว่าไปอะไรนะไอ้นักพากย์ไพมอนภาษาอังกฤษเนี่ยตอนเราได้เงินเดือนยังเห็นดราม่าเนี่ยแล้วดูดิแล้วดูเขาพากย์ดิไอ้เหี้ยพากย์เต็มที่ชิบหายเลย Okay, let's go. โอ้โหเคดูมุมกล้อง You two having a private chat? โอ้โหดูมุมกล้องไอ้เหี้ย No, it's nothing. โคตรจิ้นอะ I just hope this isn't all in vain. โหมุมกล้องอย่างจิ้นอะเมื่อกี้เชี่ยข่าวเงียบไปแล้วน่าจะได้เงินละ ก็พากย์ซะขนาดเนี้ยโอ้ไบมอนไอไพมอนแม่งมีบททั้งเกมไอ้เหี้ยไม่ให้นักพากย์นี่แม่งเจ็บ The scenery here is quite beautiful. Let's pause here to seek some inspiration. เหี้ยย้อนกลับไป Should we ตอน set up เช้า here? เลยนะ Oh, please wait a moment. I'll pitch the tent. ใจเย็น It's an inspiration walk.
there's no need for all that. Okay, well, I'll conduct reconnaissance nearby to ensure this area is safe and see if I can't scavenge any firewood or food while I'm at it. Wait, reconnaissance? It means survey the environment and plan our route forward. It's the foundation of all operations while out in the wild. อ้าวรีเวย์ไม่มีลาดตระเวนเหรอ Are all inspiration walks in Mondstadt this complicated? You're acting like this is completely normal. Am I the weirdo here? In that case, I'll conduct reconnaissance. Am I the with Mika. weirdo เลยนะโอเค Oh, okay then. Crumbs. Now I have to try and make small talk. Should I mention the scenery? The weather? Very well. Then leave the camp to me. So, Singcho, do you, go on inspiration walks often, or I do. I always get bored when I'm cooped up at home, so I head out for a stroll. Life gets busy. You have to steal a moment of leisure when you can. Cool. Oh, over there, firewood. Firewood ไหนวะ Have fun, you two. I'll have the tent set up soon. เฮียกลางเต็นท์เนี่ยนะแป๊บนึงไหนนะ Firewood เหรออ๋อโอเคตั้งแต่มิกะโผล่ออกมาผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับใช้ Favenus Lens โอเคก็ยังท่านี้อยู่โอเค Precision strike. ทำไมมันจะหาคอมโบได้วะแป๊บนึงนะ Engaging. ไม่ชัวร์แต่เหมือนจะหาคอมโบได้ไหนอะไม้ที่ว่าไม้เนี่ยรวบรวมไม้ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงไม้ไหนอะแป๊บนึงหมายถึงไม้เนี่ยรวบรวมไม้ที่อยู่ใกล้เคียงไม้ไหนอะโอ้ยอีเหี้ยจะทิ่มตากูอยู่แล้วโอเคไม่โล่งสินะโอเคมาไหนเช็คคอมโบดิ1 2 3ลันเชอร์มีจ่ายตัวใหญ่ขวางอยู่แป๊บนึงนะ1 2 3 4 5ปึ๊บProviding cover fire. เหมือนมันจะทำได้นะแต่เริ่มมันน้อยอ่ะเริ่มมอนน้อยมาก Rain outlines your fate. Let me lead you. Now's our chance. โอ้อย่าสู้มากกว่านี้อยากรู้ว่าไอ้2คนนี้มันทำคอมโบได้มากแค่ไหนอ่ะผมว่าได้แต่ฮิตบ็อกของมิกะมันไม่ค่อยพยุงอ่ะมันไม่ค่อยพยุงศัตรูขึ้นกลางอากาศเท่าไหร่แม่โหเฮ้ยผมชอบท่าที่3นะแต่มันไม่ดีอย่างหนึ่งถ้ามันเป็นประเภทผลักอะถ้ามันเป็นท่าประเภทผลักศัตรูออกไปอะมันต่อคอมโบยากมากหรือ1 2 3แล้วก็นี่ไม่ได้ช้าไปโอเคเบอร์รี่สด With this wood and the food I brought along, we can definitely put together a decent lunch. You've got quite a knack at wilderness survival. I'll give you that. ดูรูปลายตรงฮีรีโช
สกิลมิกะดูเน้นฟื้นฟูรูปลายอะไรวะเฮ้ยมึงต่อ MG แล้วเหรอเชี่ยโอ้โลสวยมากเอ้ยสติกเกอร์แปะไม่ตรงนี่ว่ะสติกเกอร์เล็กสัตว์ถอแปะใหม่แม่งขาดถอแปะใหม่แม่งขาดเดี๋ยวต้องซื้อสีมาลงเชี่ยอ๋อมันมีเอฟเฟกต์พาร์ตตรงนี้ด้วยเหรอวะโอ้ยเฮียเจ๋งว่ะผมไม่บอกแล้วกันเฮ้ยหรือกูบอกดีว่ามึงซื้ออะไรมาไอเจฟมันต่อแล้วโอเคก็ซินันจูครับMG ซินันจูแล้วโอ้โหเย็ดแค่วิเท่เยี่ยมว้าวเก็บไว้โอ้ยเหี้ยเก็บ RG ไว้เหี้ยกูอยากต่อได้หมดไม่ได้อะไรมิกาท่าไม่ตายคือฮิวเวทเทเล่คุณมอนอย่าหวังจะได้ลงพื้นThanks. I was on an expedition with the Grandmaster of the Knights of Favonius for a while, not too long ago. I was in charge of surveying and mapping. Oh, you sound like a character from an adventure novel, charging across the world, sword in hand. What? No, I'm nowhere near as amazing as all that. If I really run into a powerful enemy, I always leave it for someone stronger to deal with. You're too modest, Mika. A hero is measured not by the blood on his sword, but by what's in his heart. As long as a righteous heart that yearns to aid others beats within your chest, no matter where you go or what you have achieved, you may be called a hero. That all sounded pretty profound. I've never even thought about any of that before. Hello? Are you okay? Maybe we should return, lest Noelle be forced to wait on us. Oh, sure. เชี่ยเดี๋ยวนะมันไทม์สกิปไวมากเลยแป๊บเดียวแม่งกลางคืนละไทม์สกิปเร็วมากมีมอนแถวนี้ให้ตีไหมวะไม่มีแล้วเนี่ยเช็ดเคเต็นท์มอนสแตทด้วยนะไปเอาเต็นท์มาด้วยโอ้โห Did everything go smoothly? Do you need a cloth to wipe the sweat from your หมาย brow? ถึงผ้ากลางเต็นท์อะ No need, thanks. All clear. There's no danger in the vicinity. หาวัตถุดิบประกอบอาหาร Noelle, your cooking is amazing. Every single dish is so tasty. Truly astounding. I never imagined it was possible to enjoy such a satisfying meal in the great outdoors. Really? Then what do you usually eat when you're out on an inspiration walk? Oh, well, since I usually sneak out from home, I just grab some dried snacks to take with me. Add in whatever fruit I pick along the way, and that's my lunch. By sneaking out, you mean running away from home? That's right. Or sometimes I'll tell a cover story like, I'm going out to take care of business. But if you get caught, won't you get disciplined? So just don't get caught. Anyway, did anything interesting come up while you were out scouting? Well, Xingqiu and I talked about what it means to be a hero. Now that I think about it, by Xingqiu's definition, you should be considered a hero too, Noelle. Huh? Me? You're always happy to help everyone in the Knights of Favonius. Not only that, but whenever we're out training, you help out the citizens of Mondstadt. Oh, remember that time when a giant boulder was blocking the road? You cut it in two with a single blow. Oh? Sounds like she has both a heroic spirit and incredible martial prowess. Don't. Oh, please don't praise me like that. We should talk about what we came here to do, finding inspiration.
Miss Hu Tao said something about pocketing our poetic thoughts. But so far, all we've done is gather some firewood and cook lunch. I have no idea what to write. You can write about anything. Looking at Core Lapis, one can't help but wonder if one's own heart is as bright and clear as jade. Observing silk, so bright and beautiful, one pauses to consider whether it ever feels the sadness and sorrow that humans do. So we have to connect our internal world with the external one? Exactly. But that's just one of many possible methods. Perhaps you might gaze out at the bridge in the distance and see a woman leaning on the railing, looking as if her heart is laden by sorrows that even the rushing waters below cannot wash away. Huh? Wait! I saw her at the gala yesterday. She wrote one of the riddles we answered. Why don't we go say hi? ทำไมต้องไปยืนจ้องแม่น้ำอย่างนั้น คืออะไรทำไมต้องยืนจ้องแม่น้ำอย่างนั้นน่ะฮะโอเคโอ้ความเสียหายนี่134เลยวะ HP เน้น HP ซะส่วนใหญ่ทำไมถึงจ้องแม่น้ำอย่างนั้นล่ะเหมือนจะสื่อสารอะไร เหมือนสื่อสารอะไรผ่านน้ำเหรอ How fortuitous it is that we meet again. Hello. Are you here on your inspiration walk too? ยังไม่บอก Yes. ชื่อด้วยนะ Allow me to introduce ourselves. ไม่ I บอก am ชื่อด้วย Shincho, นะ and this is Noelle and Mika. Thank you for accepting our answer to your riddle yesterday. Oh, don't mention it. It's all in good fun. I'm Kelly Rowe. So, Miss Caliroe, are you from Fontaine? ใช่ไหม That's right. I was traveling in the area and just happened to see there was a poetry event being held at Stone Gate. It looked fun, so I thought I'd drop in. Your riddle yesterday made quite an impression on me. It was uniquely evocative. Have you studied Liyue poetry before? I haven't, actually. I've just picked up a few things here and there from chatting with people throughout my travels. Amazing. So you're a natural poet. We noticed you standing on the bridge from quite some distance away. Are you drawing poetic inspiration from the flowing current beneath your feet? I haven't finished my poem yet. The water here was just so peaceful and calming. I stopped for a moment and lost myself in admiring it. เฮ้ยเดี๋ยวนะหีบใบนั้น Since ทำไม we're ยัง all อยู่ here, ตรงนั้นวะ Why not head back กู with us เก็บ to หม the ดแล้ว venue นะ for ลีเว tonight's ย์ festivities? It's getting late after all. คิดยังไงกับเสียงคุณคิโรเฮ Are you sure? เสียงหวานมาก We เอา can ง่าย walk ๆคือเหมือน and talk. NPC อีเวน Perhaps ท์ที่ the แล้วอะ mingling ที่ of เราเล่นอะ ideas will give rise to new inspiration. I'd personally like to hear Miss Callie Rowe's couplet. I'm sure I can learn something. คาริโรเฮ Well, if you're all in agreement, I've got no reason not to join you. คาริโฮเอป่ะคาริโฮเอเนาะน่าจะชื่ออย่างนี้คาริโรเอฮะคือจะจบแล้วดีว่ะไอ้เหี้ยไม่ยืดเยื้อว่ะ Time is back. Right on ขอบคุณ schedule. กลุ่มที่ดึงมาตรงเว The ลา others have yet to return? Come on, let's hurry! We're not too late, are we? Just how far did you all go? Everyone catch your breath. Come on, deep breaths. 1, 2. Now, don't panic. The party hasn't started yet. We made it! Oh, Paimon's exhausted. แค่บินก็เหนื่อยอะ Paimon gets tired if she has to fly too fast. Oh, not to mention dropping all those leaves. Paimon's hands are cramping up. Huh. Sounds like someone needs to exercise more. Huh? You guys picked up a new teammate while you were out? Indeed. This is Kelly Rowe. I believe you'll remember her from yesterday, though you weren't introduced. Hi, everyone.
Hello, but you're not the only ones who's called in reinforcements. Look who we got! Wait. Chow? Where'd he go? กูกำลังจะถามเลยเซียวอยู่ไหนวะ Chow, come on out! ไอ้เหี้ย กูอยู่นี่ กูไม่ไปแล้ว Now that we've all regrouped, let's... Huh. Scratch that. Looks like we're still waiting on my co-host. อ่ะแล้วหายไปไหนอะ They say roosters crow at first light, and finches go to bed at night. But Director Hootal's always on the ball. Anytime, anywhere, she'll answer your call. ไม่ต้องเอาคูปองมาให้กูอีกแล้วนะ Theatrics really necessary? We're already on day 2 of the festival. The opening ceremony is over. But my dear Paimon, it seems you are not yet aware. That was not for my own sake, but for a special guest who's joining us today. Director Who's manner is as exuberant as ever. It always makes quite an impression. อ้าว อยู่ดีๆเขาก็มา เฮ้ย Oh boy! Now this is a surprise. Mr. Zhongli, I hope you are well. ไอเซียว ไอเซียวกลัวพ่อไอ้เหี้ย Mr. Zhongli. He seems like somebody very important. Yes, he's held in very high regard in Liyue Harbor. He's extremely erudite in many different domains of knowledge. Allow me to introduce you all to Zhongli, a consultant at the Wangsheng Funeral Parlor. His expertise is limitless, stretching from the celestial orbs to the terrestrial ores, spanning modern and ancient culture, delving into literature both prosaic and poetic. He may be my subordinate, but he is certainly a qualified poetry expert, and so we have invited him here tonight to judge the compositions. The director exaggerates. Okay. I am but vaguely acquainted with a few lines of classical poetry. Should you consider me to be remiss in my appraisal of your own compositions, please correct me. เชี่ย Yeah, enough with the modesty already. If I didn't know better, I'd say you seemed nervous. ประเด็นคือมีเทพ2 องค์อยู่ในอีเวนต์เดียว โอ้โห Please rest assured that I shall rise to the occasion, Director. อ่ะโอเคไหนๆก็ไอเวนตี้กับไอจงหลีมาเจอกันแล้ว มึงช่วยไปดูไปเยี่ยมโชกุนหน่อยอีนั่นน่าจะเหงาหน้าดู โชกุนอ่ะอีนั่นเหงาหน้าดูเลยกูพูดเลยมึงไปเยี่ยมมันบ้าง Let me do a quick count. 1, 2, 3, 4. Great! Equal numbers on both sides. Huh? Are you counting me too? รับรองสนุกนะ Okay, fine. But consider this a favor. With our Fontaine friend present, perhaps we should rename this event to the Three Nations Congenial Poetry Gala. Also, I'm just noticing that Paimon should only count as a half teammate at most. เฮ้ย That kind of puts Team Traveler at a bit of แกล้ a งจัง disadvantage. Well, how about this? I'll join in as well. Director Hutao, here to help out in your hour of greatest need. What does everyone think? Naturally, the more the merrier. Being the host of the festival shouldn't stop you from having the chance to enjoy it like the rest of us. Then it's settled. Everyone else in the audience, feel free to join in too and support your favorite team. What about me? Shall I keep track of the score? No need for that. The teams are just a formality. We're all friends here, and this isn't intended to be competitive. But what do you think, Judge Zhongli? I concur, Director. Moreover, it would be disingenuous to impose upon our friends from Mondstadt and Fontaine a competition in which they are judged on how rigorously they can adhere to Liyue poetic conventions. Since this is a congenial poetry gala, should we not begin with inspiration and finish with friendly conversation? The aim being for all participants to enjoy themselves. That's a relief. I was so nervous about this, but it sounds like it's gonna be pretty relaxed. Couldn't have asked for a better judge. Zhongli said everything I was supposed to say, only far more eloquently. So, without further ado, I shall pass the baton to Venti. No problem. Friends
Greetings, old and new. Put on your thinking caps and take a deep breath of fresh air. The second stage of our Salamander poetry ตัว gala นี้คือ will อะไร now commence. Matching couplets. แม่งอยู่ที่ซาลาเมนเดอร์อยู่บนเวที Perhaps คืออะไร I นี่ could break the ice with a humble contribution to inspire others to share their brilliance. Please listen to the first line in the couplet. Lounging in luxury inside a Shinue kiosk booth, delighting in countless contemporary tastes. What? He managed to think of one already? Whoa. He seems like a real expert at this. Shinue Kiosk. Should that be paired with Lily Pavilion? Or are they too similar for a couplet? Oh, this is pretty difficult. Shinue Kiosk. Contemporary tastes? I guess I should pair the modernity of their VIP dining experience with an emblem of the past. Ah! Maybe where I was training that one time. That was quite ancient. The weather was terrible that day. Okay, I got something. Surrounded by history, outside a Tianheng Pass pavilion, as lightning sets the boundless tenebrous skies ablaze. Wow! Chongyun completed the couplet! Shinue Kiosk is a renowned modern restaurant, while the mountain pass of Tianheng is a prominent historical landmark. These two iconic locations form a complementary pair. The imagery also contrasts rather well between the two halves of the couplet. One half describing a leisurely and comfortable indoor scene, the other portraying a hazardous outdoor scenario where there is no protection from the elements. Huh? I was just describing what I experienced that day. I guess I just got lucky. All right then. I guess I'll start the next couplet. Mind pines for Mingyun, flesh confined to Qingse, spirit striding high on Zheyun's clouds. Oh, Chongyun, you dark horse. เอาอยู่ดาร์คฮอร์สเอาไอ้เหี้ย This conjures the Mừng image đi. of one with lofty aspirations, whose life is limited to a small town, but who awaits the Má mừng đó mừng à. opportunity to one day ascend above the clouds. The use of various locations for their symbolism is quite novel indeed. ไอ้เหี้ยไอ้ชงหยุนโหชงหยุนมึงนี่มามืดเนาะ ไอ้ดาร์คฮอร์สโอ้โหยึดเข้คัมแบ็กแบบมามืด Soul shines like jade stone, dressed in finest silkwear. Lucent heart still beats within me now. Wow, how did Noelle do that? A superb line. It employs the metaphor of precious stone to describe one of noble and moral character, with a pure and clear heart. The symbolism in this case is centered around objects, truly the work of a skilled poet. That was a commendable couplet. All thanks to your guidance while we were out on our inspiration walk. I'd like to start the next couplet. Up into the misty karst, down among the grassy marsh, all for lotus seed and bird egg soup. Lotus seed and bird egg soup? อย่านะ Did you think of a second line for อย่า that? นะมึงอย่าคิดว่าเป็นส่วนผสมมึงนะ Everyone's poems are so complicated. I need more time just to understand them. But when I heard lotus seed and bird egg soup, it made me think of berry and mint burst. Maybe because I mixed a similar drink recently. นึกออกละ North beyond the Starfell Lake, south across the windswept plains. Just for berries squeezed and mint infused. No wonder everyone praises the traveler so highly. You answered so quickly. เหี้ยไม่ได้เตรียมใจแล้วว่ามึงจะพูดเนี่ยไม่ได้เตรียมใจเลยเหี้ย Both halves of this couplet require intimate knowledge of the terrain in question and the local plants that may be found there. The two of you are clearly both seasoned travelers. Does this mean I helped? ช่วยได้เยอะเลย Hey now, Zhongli. Don't just praise everything you hear. You should question and press them a bit. Don't worry about upsetting anyone. After all, I'm here to take the heat. And allow me to try another. Qingxin has no heart,
Still, it soothes the human heart. Is she talking about the medicinal effects of Genshin? อ่าฮะ This is a hard one to match. อ่าแปลว่าหัวใจแต่กลับไม่มีหัวใจเฮียไอ้เฮียมองไปหาเซียวแม่งคิดออก Sweet dream is no dream, yet it nurtures people's dreams. Sweet dream. Does that really match? Since the suitability of the match has been queried, I shall act according to the director's wishes and ask you, what is the link between Sweet Dream and Genshin? ฝันหวานคือขนมชนิดหนึ่ง Eating a delicious dessert before bed will make you sleep well, right? You're amazing! โอ้โหเฮียโคตรจิ้นเยันแม่โอ้โหแค่โมเมนต์เมื่อกี้แม่งโคตรจิ้นอะ Then I agree. The two halves of the couplet match. This point is well deserved. Sweet Points Dream for ขน me, มของชอบของ points เชี for ยว thee. This Yeah. judge gives out points for free. But if you ask me, everyone's being a little too conventional so far. Let's push the envelope a little. Go nuts! Oh? In that case, why don't you finish this one for me, Hu Tao? Round moon in the heavens, full moon at night. Celebrate with circle of friends. Oh, square meals in the basement. Big bowls of rice. Decorate with cuboids of meat. Huh? What the? Ah, we have ourselves a pedant's couplet. The two halves have no thematic connection, yet each word has its perfect parallel, ไอ้สลา meaning เมน the เดอร์ two ที่อยู่บน halves เว do ทีนี่ form มึ a ง cohesive whole. งอ The ไปยี่ strict pairings make this no easier to achieve than a thematically coherent couplet. Blah, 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 blah. So verbose. Zhongli, just tell me if I got a point or not. Of course you did. I presumed it went without saying. Ahem. Through Cheongji, I walked 100 miles. At Guili, I ended my march. In Dihua, the silver grass grows in two styles, but horsetails don't trot out the marsh. From vendors, I bought some 15 steaks. At dinner, I sizzled the lots. At pressure, the tenderloin cooks in 2 ticks, but 15 won't fit in the pot. เชี่ยตอบได้เลยอ่ะเชี่ย So that's a pedant's couplet. You can do that too! เฮียหน้าโคตรขิง Wolf hooks can't hook Baron Bunny. Aw, that's a cute couplet. Sweet บาลอนบัน flowers นี่ can't outsweet Sister Barbara. โอ้ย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 มึงใจเย็นมึงใจเย็นโอ้โหเฮียเฮียซิม Now, that's the passion we like to see. Although, unfortunately, your response was technically one word too long. อ่าฮะ In that case, Whopper flowers can't whop Jumpy Dumpty. โอ้โห Oh, this monster's got talents. I'm so relieved I at least managed to get one. โอเค Nestling by a roaring fire, scent of tea wafts from the stove, reading through the heart of clear springs. Wow, Noelle came up with another one! อ่าฮะ Come on, match the couplet. Paimon Hey, knows you Turkey, can do Lema. it. ถามว่าลองแต่งดิ Do you really think Paimon has what it takes? ลองคู่ขนานอ่ะ Fine, Paimon will give it a whirl. Nestling by a roaring fire, scent of tea wafts from the stove, reading through the heart of clear springs. Seething in the pouring rain, sword of pain swipes at my foe, beating up the eye of the storm. โอเค What? Really? Yes, very good. The image of challenging powerful foes in the harshest of conditions seemed to manifest before my eyes, and it was perfectly juxtaposed against the atmosphere of leisurely reading with a cup of freshly brewed tea. Really?
Maybe Paimon has a knack for this after all. It appears that my services as a judge are no longer needed. ไอ้เหี้ยนึกว่าจบสิ้นสุดกิจกรรม Paimon's so happy! Paimon managed to match a bunch of couplets at the end. You did hear them all, right? I really enjoyed myself too. I never knew Liyue's couplet poetry was so much fun. You were amazing today, Noelle. You did so many couplets. Paimon especially liked your one about reading Heart of Clear Springs. Paimon never could have thought of that. Miss Kelly Roy, are you okay? You look like you're getting tired. Don't worry, I'm fine. Thanks for asking. Although, I do have a question I'd like to ask. Have all of you read Heart of Clear Springs? I haven't actually read it. ตอบว่าเคยแล้วกัน My dad told me the story once. It's about a spring fairy and a young boy. The story of a spring fairy who left her homeland and met a boy under the moonlight in a faraway land. The boy poured out his heart to her, and she listened to his stories. Over time, the boy grew up and began to develop feelings for the spring fairy. But the spring fairy didn't understand human love and was afraid that making a promise to him would ultimately end in tragedy. And so, I don't know if Diona's father mentioned the part about the kiss to her. In the end, the spring fairy left the boy and was never heard from again. Ah, yes, that's it. Many years went by, and the boy became an old man, but he never stopped believing that the fairy was real and not just a dream. Sounds like a tragic tale. So, what do you guys think of the spring fairy in the story? I'm sure she made her decision with the best of intentions, but the boy couldn't hope to understand why she left. It's a shame that the misunderstanding never got cleared up. ว้าวเดี๋ยวนะ คือมึงเป็นพูดตัวนั้น พูดที่อยู่ในนิทานอ่ะน่าจะตัวของคาเลโอเป้เองเช็ดแค่คือมึงจะมาตามหาผู้ชายที่มึงเคยเจอว่างั้น Well, do you think she should go back and see that boy again if she ever had another chance? Now? โอ้โหใครอ่ะ Isn't he an old man by the end of the story? นั่นดิ Isn't it a bit late? What if it just led to more regrets? Oh, sorry. Maybe I'm being too pessimistic. If Paimon was that boy... Actually, Paimon would definitely want to see the spring fairy again, no matter how old Paimon got. After all, she's the love of his life, right? I see. Oh? Looks like the party's still going strong over here. Are you coming up with more couplets? Need my help? Stick to hosting, Tone Deaf Bard. If you get involved, you'll only match every couplet yourself and not leave any for the rest of us. I never knew you had such a high opinion of my abilities, Paimon. But the couplet games are all over now. Tomorrow's theme is freestyle poetry. Do we have to share our own poems with everyone? That's right. If you're not feeling confident, don't worry. It's never too late to register for Venti's Poetry Cram class. I'll sign up. Oh, me too. Hold on there, Buster. Before you start peddling your classes, just how much freedom is there with this freestyle poetry exactly? Aren't there any requirements at all? It's as free as the winds that blow. And there's nothing freer. There are no limits to genre, form, content, or anything else. So long as it comes from the heart, you're welcome to put it into poetry. Give it a try. There's no better chance to express your innermost thoughts. Whoa, that's almost too much freedom. Paimon can't decide which way to go. Our travels or
Maybe all the food that the travelers cooked for Paimon. Will you come too, Kelly Roy? Paimon wants to see what you write. Oh, yes. I'll be there. Ugh, my nose is starting to itch again. Alright, I shall leave you to privately ponder your poems and bid you all good night. See you แล้วมุม tomorrow. กล้องคือเดียวหน้ายืนมุมกล้องเว้ยไอเวนตี้ไม่ยืนอีกมุมนึงไอเหี้ยจบเลยบทที่2โอเคก็1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง 5 นาทีเนาะอันนี้เล่นเร็วที่สุดเท่าที่ผมจะเล่นได้ละโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไหน200หรอโอเคผมจะเดินไปหา NPC ได้ก็ต่อเมื่อผมเล่นจบเนาะโอเคขอพักก่อนแป๊บหนึ่งมาไม่พอซะด้วยแป๊บหนึ่งคิดว่าหลุดเลทไหมคุณคิดว่าผมจะหลุดเลทไหมไม่มั้งคำว่าไม่มั้งเดี๋ยวจะสนองกูเนี่ยเฮีย54 โลนาฟ้าสปริงเวลนิทานที่มีมาตั้งแต่ 1.0 จะได้รับฉากจบสมบูรณ์ใน 4.1 และนี่เป็นการเคารพยูเปิงเชินที่แต่งเพลงประกอบให้เกนชินด้วยที่เขาลาออกไปทำตามความฝันเฮียโอ้โหขนาดนี้เลยโอเคมาไม่หลุดเลนหรอกมั้งสักพักปึ้งเหลืองให้กู อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยไอ้เหี้ยอย่าปึ้งเหลืองให้กูนะเว้ยอย่านะเว้ยสักพักปึ้งเหลืองให้กูจะจบเลยมึงโอเคเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะคือมันเงียบมากคือท้องนี่คอนเทนต์โอเคแต่แป๊บนึงคิดอยู่เนี่ยว่าจะกินอะไรดีวะแม่งคือมัวมันได้แต่นั่งอย่างเดียวอ่ะไม่ได้เอาอะไรมากินเลยโอเคผมว่าผมต้มมาม่าดีกว่าเฮ้ยโอเคขอเวลาสักครู่นะครับพักหน่อยโอเคมันก็เริ่มง่วงอ่ะนะผมกำลังคิดอยู่ว่าน่าจะจบอีเวนต์นี้เดี๋ยวนี่ละเดี๋ยวจะไปพักละอีเวนต์จุดเปลี่ยนชีวิตใช่ไหมมัน9 วันเนี่ยมันเหลือตั้ง9 วันเลยเนี่ยมันไม่ยาวอ่ะเหลืออะไรเว้ยวะโอ้ thank you ขอบคุณ117กีตีมอนโง่โอ้ตีมอนเนาะโอ้ตายหาดิตีมอนกูก็ง่วงเลยความสะดุดเชี่ยมีเสียบปากกาด้วยเฮ้ยคืออะไรวะฟื้นฟูพลังงานอ่ะ Azure Sky โจมตีปกติช้าโจมตีถูกศัตรูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากตัวโจมตีปกติ 8% ความเสียหายจากการชาร์จ 6% ฟื้นฟูพลังงานเป็นนะมึงคือหนังสือที่เกิดมาเพื่อไอ้นี่ใช่ไหม
มันสื่อเวทนี่หว่าเช็ดแค่เดี๋ยวเขาดูหน่อยอัตราคีพลังโจมตีโอเคมันก็คือสื่อเวทนั่นแหละโอเคหมอนิเวเลตแล้ววิทเทเร่สื่อเวทโคตรของดีโอเคซื้อไม่ได้ผมว่าผมเล่นเนื้อเรื่องนี้ให้จบก่อนดีกว่ามันก็แค่อีเวนท์ที่ไม่มีเนื้อเรื่องใช่ปะถ้าไม่มีเนื้อเรื่องผมไปเล่นนอกรอบเอาผมไปเล่นนอกรอบเอาวันนี้ผมขออีเวนท์ที่มีเนื้อเรื่องดีกว่าผมจะได้นี่วันนี้กะว่าถ้าเกิดแรงเหลือนี่ผมจะดูยูนิคอร์นกันดั้มต่อนะติดครับติดอันนี้ยอมรับเลยนะว่าติดจริงๆยูนิคอร์นกันดั้มเนี่ยไม่แล้วโอ้แล้วยูนิคอร์นกันดั้มสวยมากโอ้แม่เจ้าสวยมึกนะครับผมโอเคหวังว่ากูยืนอยู่ตรงนี้นี่เวลามันยังไม่วนถึงนะนี่กี่โมง3 ทุ่มโอเครอก่อนผมรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผมโอเคไม่มีเนื้อเรื่องก็บอกว่ากิจกรรมที่มันง่วงคือผมง่วงไงผมตื่นเช้าด้วยผมตื่นเช้าแล้วก็ไม่ได้นอนต่อเลยหนัง4 ชั่วโมงโคตรยาวเลยเชี่ยแต่หนังดีครับหนังดีนะไอ้แก๊งผมบอกว่าเนื้อเรื่องเฉยไปหน่อยแต่สำหรับผมสนุกทุกวินาทีที่อยู่ในนั้น สนุกทุกวินาทีที่อยู่ในนั้นมากๆนะครับผมเดือดจังวะอีกคู่นึงนะครับท่านผู้ชมอีกคู่หนึ่งกล่าวว่าจะต้องมีอะไรกินหน่อยละเพราะว่านี่นั่งอย่างเดียวเลยแล้วมันมีแต่เนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยเกมน้อยมากแต่ก็โอเคโอเคเฮ้ยถ้าเกิดไม่ชอบรอนี่คุณจะไม่ชอบอีเวนต์นี้นะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นรอที่สนุกดีมันมีอะไรแบบน่าติดตามนะครับผมถ้าเกิดแบบสนใจลองเกมนะบอกไว้ก่อนถ้าเกิดไม่ชอบลองเกมก็จะไม่ชอบเนื้อเรื่องของอีเวนต์นี้เลยนะครับผมแต่ส่วนตัวผมชอบกำลังดีเนื้อเรื่องจบภายใน1 ชั่วโมงก็โอเคมีเฉื่อยบ้างชัปเตอร์แรกไม่ค่อยเฉื่อยชัปเตอร์แรกเหมือนเฉื่อยนิดเดียวชัปเตอร์2ออกจะเฉื่อยไปนิดนึงนะครับผมแต่หวังว่า chapter 3นี้น่าจะเข้มข้นขึ้นละเพราะว่าอะไรนะไอตัวชาลีโรเล่ปะแป๊บนึงมาชื่ออะไรนะชิบหายละชื่ออะไรนะคาริโรเอนะครับผมชื่อคาริโรเอนะเริ่มไม่นี่ละเริ่มมีเนื้อเรื่องในส่วนของนางละนะโอเคแป๊บนึง
ควสจะเริ่มใน3 2 1เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยมันจะ9แล้วเหรอมา8 โมงไม่ใช่เหรอ8 โมงของเวลาเกมไม่ใช่เหรอเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงไอ้เหี้ยกูดูสภาพนี่มันน่าจะตี 5อยู่เลยไม่ใช่เหรอนั่นดิเชื่อก็รอให้มันไหลไปรอให้เวลามันไหลไปมาเรียบร้อยวางมาม่าเรียบร้อยมันต้องหาอะไรกินครับแม่งคือนั่งเฉยโดยไม่มีเกมเพลย์เลยมันก็แบบเรียกว่าไงมันก็จะง่วงหน่อยนะเว้ยร่างกายเราไม่แอคทีฟเลยแล้วเราไม่ได้ดูหนังนะเว้ยไอ้นี่คือเราจะมาเสพเกมเพลย์แม่งโอ้โหเฮียเนื้อเรื่องอย่างยาวเลยนะโอเคมาต่อ Huh? Looks like we're a few people short today. Morning, friends. Singcho said he wants to take some time and focus on writing poems, so he'll join us later. Okay. Noelle has other duties today, so she asked me to tell everyone not to wait up for her. Okay. Okay, well, never mind. What about Callie Roy, though? She said she'd be here. I got here really early, but I haven't seen her yet. Are you talking about the girl with the blue hair? Oh. I saw her on the bridge near Dihua Marsh during my morning training. She looked a little upset, so I didn't want to disturb her. Upset? Oh no, what should we do? Was it something we said last night? Oh, Paimon's worried. ไปหาเธอ I agree. If she's run into some kind of trouble, I'd like to help her. Huh? You're all going? Then I'm coming too. ไป Shall we กัน start หมด with the นี่แหละ bridge? We're all here a little early, so there should be time. Good idea. We'll be back in a jiffy. บทที่3สุดท้ายแล้ว ไหนสะพานแถวนี้แหละวึบโอ้โหเย่ตาดีเหลือเกินโอ้ยไม่เอาไม่ยุ่งเล่นในเรื่องให้จบแล้วไม่ยุ่ง Oh, so this is the place? We ran into her here yesterday too.เราเอาวิ่งเข้าเควสแล้วมันตีนะ จะเห็นว่ามันยืนนิ่งอยู่เนี่ย มันยืนนิ่งอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยคุณคุยฆ่ามันก่อน She looked like something was weighing on her mind then as well. It's also not far from where we were dropping those leaves. Huh. Leaves? Oh, right. We were so busy matching couplets we forgot to mention. ไม่ควรเมิน Interesting. I wonder. Could Miss Callie Roy have been the Mag-roko one who na. wrote that poem on the leaf? Hmm? What makes you say that? Oh, sorry. Nothing. Well, nothing concrete. Just a hunch, I guess. It's just that poem on the leaf มีการ kinda โปเก gave มอน me เขา the same feeling as when I saw her yesterday. So much sadness. Now that you mention it, this is upstream from where we found the poem. Huh? Hey, look! Over there! Another leaf! ของหล่อนละเนี่ย Wow, you're right! And this one has writing on it too! After จ that บและ leaf! เพลงเศร้าฉากนี้ โอเคเร็วไป โอเคไหนโอ้โหเฮียไปต้นน้ำฝั่งนู้นเฉยไปดำน้ำไม่ได้ใช่ไหมน้ำตื้นฟอนเทนน้ำลึกที่สุด Why does it have to float so quickly? ไม่จำเป็นต้องบ่นก็ได้แม่
มึงลอยไปนู่นแล้วเหรอเหี้ยไวมากแป๊บนึงนะกลัวตัวละครฟอนเทนแล้วว่ายน้ำไวปะวะเดี๋ยวลองดูไหนดูหน่อยสิโอเคก็ I'll scout ahead. ไปไหนช่วยได้ไหมไม่เคยทำอ่ะไอ้เขียนน้ำตื้นซะไม่ทันละ Can't you just fly over and grab it? กูก็นึกว่า But Paimon can't swim. What if Paimon accidentally falls into the water? โอ้โหไอ้เฮียน้ำยังตื้นเลยไพมอนไอ้เฮียฟอนเทนนี่จิ๊บเลยฟอนเทนจิ๊บจอยมากไอ้เฮียมาเจอน้ำแบบเนี้ยIt stopped. สกิล E น่าจะ Are the วิ่ง words ใช้ still เลือด legible? Or have they been washed out? Looks like the ink's intact. Let Paimon take a look at what it says. แม้รักยังคงอยู่แต่การเวลาผ่านพ้นแล้วโอ้โหเฮียเจ็บโอ้โหเฮียเอ้ยแค่บทแรกก็เจ็บแล้วอ๋อคือกำลังตามหาเด็กผู้ชายที่ว่านั่นใช่ไหมโอเคเด็กหนุ่มข้างสระน้ำบัดนี้แก่ตัวลงจนร่างกายสั่นไหวโอ้โหเมื่อสายน้ำแล้วห้วงฝันบรรจบสู่ทะเลผืนใหญ่เมื่อนั้นเราจะจับมือกันมั่นในบทคุยอะไรสิ้นสุดโอ้เฮียเอ้ยเฮียเศร้าอ่ะ Huh? This is related to the poem we wrote in reply yesterday. She must have picked up one of our leaves. Spring. Young boy. It's looking a lot like Callie Roe was the one who wrote this. ฮ่า She seems to care a lot about that story, huh? Actually, when Paimon first saw her, Paimon was wondering, do you think... Is it possible that she's, สิ่งสำคัญที่สุดที่เขาคือหาเขาให้เจอก่อน Based on the current and accounting for wind strength, everyone, please follow me. กระแสน้ำและแรงลมเหรอทำไมวะนามิกะไปโอ้ยเฮียโลนึงเลยเหรอไหนวะตรงนี้เลยเหรอวะโอเค This should be far enough upstream. Let's split up and search the area. Callie Roe! Callie Roe! Fin Carter 10 Don't tell me you are another artist that try to sell your art. I'm not interested, bro. So please don't be like that. She's surrounded by hilly churros! Let's go save her! โอเค ไปอ้าวเชี่ยเอ้ยกดสกิลผิด Grab the finger... Right. Wipe out! ฮะ I will have order. ยังไม่หมดอีกโอเค Step on up. Shudder. Callie Roe, are you okay? What's that? นั่นไง It's a huge water droplet. This is exactly what I saw the other day. อ้าวเนี่ยเหรอคาริโรเฮเหรอ Why are you all looking at me like that? Oh no, my body. Is it? That voice is definitely Callie Roy's. How did this happen? Please wait a moment. ไม่ทันแล้ว Oh no.
Did I use up too much energy? โอเคว่ามา What's going on here? Miss Callie Roe, are you some kind of adeptus? No. ไม่ใช่ไม่ I'm ใช่ so sorry for deceiving you all for so long. Actually, I'm an Oceanid who flowed here from Fontaine long ago. What's an Oceanid? Ah, the Grandmasters mentioned them before. The Oceanids were the familiars of the former Hydro Archon. They all fled Fontaine after the Archon died and settled across the world. น้ำไม่เหลือ That's ทางแล้วนี่ correct. เรื่องสุดท้าย Though, to tell you the truth, I can't even completely recall how I found myself here. I have a vague impression of my ancestral home, but I can't recall clearly anything I saw on my journey. All I know is that by the time I arrived in Mondstadt, I had lost most of my power and couldn't even sustain a physical form. Eventually, I settled in a place called Springvale, where I slowly began to regain my power. Springvale is a serene and beautiful place. The water that flows through there is clear and pure, just like the hearts of the people who dwell there. So you're the Spring Fairy of Springvale? Yes, Diona, and I remember you too, you know. When you were little, you often came to the spring at night to speak with me. Really? ฮะ You're not messing with me, are you? I always thought that was just a local legend. เอ้ย Your favorite little pillow, the fish one? Its name is Bubbles, is it not? Yup! เฮีย Those childhood memories. So they weren't just a dream. โอ้ย If this is true, then all those things written on the leaves. ชายหนุ่ม ข้างสระน้ำแก่ตัวลงร่างกายสั่นไหว I see. So you were the ones who found my leaf. Well, you are correct. The Spring Fairy and Heart of Clear Springs is me. No wonder you were asking us so many questions about it. So, the boy from the story Is Finch. I always loved listening to people's dreams, and still do to this day. Whether they're beautiful, sad, or filled with emotions I couldn't understand at the time. One night, a little boy came to the spring. The tears that fell from his face were more fragile than a moonbeam and purer than the morning dew. I like humans and wanted to understand them better. I also wanted to make sense of the feelings contained in his tears that were then a mystery to me. พวกคุณเลยกลายเป็นเพื่อนกัน Yes, we often met under the stars, sharing our stories with one another. Sometimes we'd stay up all night and see who would hear the first bird chirping from the boughs or the first cicada of summer. Aw, that sounds lovely. But one day, just like the book says, I saw an emotion in Finch's eyes that I couldn't reciprocate. I felt out of my depth, in uncharted waters. But I knew all too well that we Lockfolk face a very different fate from that of humans. Whatever was happening, I didn't want it to lead to Finch writing a chapter of his life that he would later come to regret. So, I fled and never appeared before him again. Oh, Callie Roy. My strength returns very slowly, and even after decades, I can only sustain a physical form for a very short time. I once hoped that Finch would be able to move on and meet me when the stars in the night sky have all gone out. โอ้โหเฮีย But after seeing so many people's stories and hearing about all their dreams, I have gradually come to understand Finch's heart. This feeling of wanting to respond to his feelings is surging relentlessly in my chest, and I can no longer restrain it. But I'm also scared. Scared that if I go and see him now, I'll bring nothing but disappointment มี and มีชีวิต even อยู่ห more รือเปล่า pain when it comes time to part. มีชีวิตอยู่หรือเปล่า แค่นั้นแหละ It really is a difficult choice.
แล้วฟังจากชื่อมอนสเตดใช่ไหมคนของ Please มอนส go เตด see จริงไหม him. I know Grandpa Finch, and he's a really kind person. When I was struggling to learn how to draw maps, he was always encouraging me, telling me not to give up, always keep trying, and get out there and have some adventures. รู้ He จักเหรอ often tells me stories about his past, but I've never once seen a look of regret or sadness in his face. And even though Grandpa Finch loves adventures, he still stands there by the spring every day, เช็ดมา as if he's waiting for something. โอ้ I believe that he's serious about his feelings for you, Miss Callie-Roe. He's never stopped hoping that he'll see you again one day. So if you want to see him too, then what are you waiting for? ถึงขั้นเป็นปู่แล้วอ่ะ เป็นปู่แล้วอ่ะ พูดได้ดี Huh? Oh, sorry. I think I got a bit too excited and I just thought, well, it just sort of came out. I understand. That settles it. I've decided. I will go back and see Finch. You will? Amazing. That's great. But I'd like to ask all of you for some help. Sure. Just say the word. We'll help you any way we can. เอามา Would you come to Springvale with me and help to bring Finch to my side? I cannot maintain this form for much longer, and I'm worried others will see me how I was just before. Leave it to me. I'm really close with Grandpa Finch. Also, please keep Finch's in my secret. I wouldn't want Springvale's tranquil waters to become agitated on account of all this. มาใจ Your secret is safe with me. I won't tell anyone. That's a promise. Great. I can't thank you all enough. What's ไม่ไหวแล้ว wrong? Are you gonna turn back into a water droplet? No, I'm sorry. It's just that my mind's racing. As much as I want to talk to him again, I'm still worried that I won't have the words when the time comes. เขียนกวีให้เขาสิ A poem? ส่งต่อความรู้สึกที่ไม่มีโอกาสพูดออกมา Okay, good idea. I'll write him a poem. And it will be called Heart of Clear Springs. Springvale แป๊บนึงนะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ แป๊บนึง ที่นี่เหรอ อ๋อ ที่ว่าตอนเด็กเดียวหน้ามา โอ้เว้ยเชี่ยมันเริ่มจากที่นี่เหรอวะแป๊บนึงนะ คุณบอกว่าไอเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตอน 1.0 ไปถึง 1.4 ใช่ไหมไอเชี่ยอันนี้ผมลืมจริงเว้ยแม่งนานมากคุณแม่งนานมากอะแม่งไอที่เกมแม่งอายุ 3 ปีแล้วนะ เชื่อแล้วอยู่ดีๆมึงมาสานต่อตรงนี้เช็ดเท่ Are you okay? ไกลนะเนี่ย มาไกลนะ It's nothing. I'm just scared that I won't be able to maintain this form much longer. Okay, don't panic. Wait here, Callie-Roe. I'll go fetch Grandpa Finch. Take it slow, Diona. Finch isn't a young man anymore. He's not as steady on his feet. โอเค เควสประจำวันที่เห็นในแมปเล่นได้นะ แต่ไม่ได้ไพโมเจมช่าง I มัน can นี่แล้ว still hold on a bit longer. Okay, Ton, stay ton. strong. You can do it. แล้วกูต้องเดินไปด้วยนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย กูดูจะทำสกิปให้กู How are you holding up? Would you like some support, Miss Callie-Roe?
You can also lean on Paimon if you need. Thank you, all of you. แต่เนื้อเรื่องมันถูกแก้ไขแค่เวลาไม่กี่นาทีไม่ใช่กี่นาทีดิคือเนื้อเรื่องไม่ยืดอะแม่งเข้าประเด็นเลยอะให้มันได้แบบนี้ดิวะอย่ายืดเยอะเว้ยอย่ายืดเยอะเกินไอ้เหี้ยนี่แหละดีบอกเลยไหนดูหน้าตาหน่อยสิ Grandpa Finch! Is that Diona? ไม่ You're back คุ้น early เลย today. ไม่คุ้นว่ะ Today's your เชี่ย special day, Grandpa Finch. Can you come with me? ไป Oh? Well, where are we going? Over there, to the waterfall. Did you catch a nice little fishy? Just come with me already. This is extremely important. But I promised your father that I'd go to... Grandpa Finch! All right. ค่อย No need to get worked up. I'm right behind you. ๆปู่อยู่ที่นี่ต That's ลอดเว more ลา like it. Now come on. อ๋อเหรอโอเคเป็น NPC ที่ผมไม่ค่อยคุยบ่อยมั้ง Draft's daughter is just like him when she's on a mission. เอ้ามึงก็ถามสกิปให้กูได้มึงก็ถามสกิปไปสิ Here, over here. It's okay, Grandpa Finch. Take your time. What's all this? What are all these people doing here? Even Mika's here? How's work been going lately? And even some friends from abroad, if I'm not mistaken. You do know that today's not my birthday, don't you? Greetings, Mr. Finch. My name is Chong Yoon. We all met at the poetry gala, and... well, there's someone we'd like to introduce you to. Finch. That voice. Kelly Rowe. I didn't think you'd still remember. Oh, I remember. I remember all right. How could I ever forget? Although your appearance is different than I recall. Back then, you looked like you'd stepped right out of a fairy tale. But I'm one to talk. Of course, a fairy from a fairy tale can change forms. But in your eyes, I'm probably the one who's changed beyond all recognition. Oh, even after all these years, you still know just what to say to make me laugh. I thought you were only able to appear in the dead of night. There have been times when I've wondered whether it really was all a dream. I'm sorry I kept you waiting for so long, Finch. Oh, it can't have been that long. It's been but the blink of an eye, really. Finch, would you like to hear a poem I wrote for you? A poem? You write poetry now? Well, of course. I'd be delighted to listen. I'll hang on every word that leaves your lips. In that case, let me read you a story about the Spring Fairy. คัสซีนด้วย Far from my native land I roamed. In streams I slept, many seasons I met as the sun set and rose. I searched for a garden to call a home, and the moonlight ebbed as the water flowed. A soft breeze beckoned me unto a spring. Sleep, weary wanderer, your journey is over.
may the dancing petals sweeten your slumber. At dawn, I hummed the melody of a distant stream, and the songs in the night serenaded my dreams. A boy's tender tears trembled through the water, stirring me more than any starlight sonata. He wove me a wreath from past petals and future buds. I crossed beyond the veil of dreams to the realm of flesh and blood. Look at the love that shines from his eager gaze. Answer the call of his heart, lest this moment go to waste. The kittens and fireflies invited my heartstrings to sing, but I was a stranger to the melody of mankind, and knew not how this tune should begin. As the river of dreams trickled into the ocean blue, every time a crystal fly flapped its wings, older it seemed he grew. But I learned to fathom human ways each stumbling step I took, and clouds of confusion became crystal clear in the vulnerable verse I wrote. As seed yearns for soil and trees for the sun, a once foreign melody inside my heart sung, and it cried out your name on every string it could strum. Now I give my dream to you. May it be in your slumber a sweet spring to quench your thirst. Now, I hand my heart to you, praying my belated promise might meet, still with your trust. Yes. This is how I remember you from when we first met. All those years ago. It really has been a long, old time, hasn't it? Finch, It's okay. I understand. Your poem, it explains everything. Thank you, Finch. Please, take this. It's so beautiful. This is a droplet of water condensed from my own power. Finch, I don't have a physical form like humans, and I can't stay by your side. I don't know how long it'll be before I can change back into human form again. But as long as this droplet remains with you, our hearts will always be connected, no matter the distance between us. I will always be one with the spring. From this day onwards, if you call me, I will meet you in your dreams. It's so romantic. เฮ้ยอย่าพึ่งนะ You've really learned a lot, haven't you? And you don't even mind that the kids are watching. Does it bother you? How could it possibly? This is the happiest moment of my life. I just worry that once I go to sleep, I won't ever want to wake up again. Huh? Don't say that. I'm only joking. It seems that you still have much to learn. Is that right? Grandpa Finch and Kelly look so happy. Oh, what a perfect moment. Diona, thank you for fetching Finch for me. I've never forgotten you either. I used to chat with you a lot. Wasn't it ever annoying? Of course not. You are one of the truest friends I have in the entire world. That's why I gave you your gift,
so that a part of me could always be with you. โอ้ยเดี๋ยว Wait. โอ้ย So is Diona's ability to mix delicious drinks from disgusting ingredients a blessing from this water spirit? โอ้ And if so, is it also possible that my pure yang spirit is a gift from some being? My physical form is about to disappear. Finch, Yes? I've never regretted meeting you or deciding to talk to you that night. Not once. All these long years. Not for a single moment. It probably goes without saying, but neither have I. Although it was different from in the stories. That fateful night, I never gave you that kiss. This gift that represents my promise and my love. เดี๋ยวหน้าหลับตาเดี๋ยวหน้าหลับตากูห้ามเดี๋ยวหน้าก่อนเลยไอ้เหี้ยคุณหลับตาลงตามมารยาท It's okay, everyone. She's gone now. What? But Paimon didn't get a chance to say goodbye. Grandpa Finch? Don't worry now. She hasn't gone far. Just like she said, she'll always be one with the spring, by our side and in our dreams. ผมห้ามไพมอนเพราะอะไรเดียน่าอายุ17คุณจำโนเอลได้ปะเพราะแบบนิทานอะไรวะนิทานส่วนหนึ่งของอะไรนะหวังว่าเดียน่าคงไม่ได้อ่านฉากจูบใช่ไหมนะผมจำประโยคที่โนเอลมันพูดได้เว้ย Oh, child. Let me stay here a little longer. Go! ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเชี่ยโอ้โรแมนติกจริงครับโรแมนติกจริงพ่อของเดียน่าเลี่ยนที่จะไม่พูดผมเลยห้ามเดียน่าไงเห็นโนเอลแม่งแบบดูกังวลว่าแบบสำหรับครึ่งมนุษย์ครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์อ่ะมันไอ้นี่หรือเปล่ามันเด็กไปหรือเปล่า17อ่ะเข้าใจปะอะไรอย่างงี้แล้วเห็นโนเอลเขาพูดถึงไงผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยห้ามโนเอลก่อนโอ้โหแม่งตื้นตันอ่ะโอ้โหดีมากเลยอ่ะดีมากอันนี้คือเนื้อเรื่องพาร์ทสุดท้ายดีมากๆ And it looks like you're in much better spirits than before. Hu Tao's a step ahead. She's already talking about printing a poetry anthology. She said she can't wait for everyone's final words because I'm itching to pull the trigger. By which I assume she meant she eagerly anticipates receiving everyone's freestyle poetry submissions to help her close the deal. Where have you all been? I've been waiting here forever. Perhaps they lacked sufficient inspiration and wished to have an emergency communion with nature. And with any luck, I'll bet they heard some fine poetry along the way. How deaf-eyed! Does this mean that right from the start you... ไพมอนยาก right from the start, you said you would treat us to a nice meal! Huh? Did I? ฉันรู้สึกว่านี่มันมีค่าพอสำคัญมื้อหนึ่งนะ Very well. Since the traveler agrees, then it looks like I can't escape this time.
dear Diona, could I trouble you to fix us a couple of your delicious beverages? You wish. All right. Well, normally I'd never agree, but since I happen to be in a good mood today. เชี่ยพรสวรรค์ดิโอนาเฉลยอีกโอ้โหยันแม่เฮียแล้วพลาดอีเวนต์นี้ไปนะเว้ยคำตอบของพรสวรรค์ดิโอนาจะไม่ถูกเปิดเผยเลยสำหรับคนที่เล่นทีหลังโอ้แม่งเกนชินแอนิเมะอยู่ไหนหรือจะมาจนกว่าจะครบ7 เมืองเนี่ยถ้าเกิดเล่นเกมไม่ทันควรมีแอนิเมะได้แล้วเว้ยแต่แม่งเป็นแอนิเมะแบบโปรเจกต์ระยะยาวอ่ะแล้วเมื่อไหร่จะได้ดูติดแค่อย่างเดียว 2D คัสซีนพัฒนาขึ้นมากไอ้ 2D คัสซีนอ่ะผมบอกตามตรงมันควรจะพัฒนาขึ้นแล้วแบบอะไรใส่เต็มมาก็ใส่ไปเหอะอะไรอย่างงี้มันควรจะพัฒนาขึ้นอยู่แล้วครับคือเกมอายุ3 ปีแล้วเข้าใจปะHuh? So, just what have you guys been up to all this time? Why does it feel like there are some unspoken words hanging in the air here that everyone is privy to but myself? Really? Must be the breeze. You're reading way too much into it. Yeah, that's right. We're just, taking a walk. Inspiration walk, since it worked so well last time. So even Mika's in on it? Chongyun, how about you tell me what happened on the sly? I've just remembered that I heard about a haunted house recently that you'll definitely want to check out. I'm willing to bet that even your pure Yang spirit won't be able to scare off these demons. I appreciate the gesture, but no thanks. Not this time. And I'm starting to think that maybe this pure Yang spirit isn't such a bad thing after all. Huh? What the? What's going on? Okay, that confirms it. I call shenanigans. Something big definitely went down here. จบตรงนี้เหรอเฮ้ยใช่เหรอจบตรงนี้เหรอเอ้านึกว่าฮูเต๋าจะกลับมาเพื่อปิดงานก่อนอะไรวะจบแล้วเหรอโอเคมาไปดูสถานที่กันโลเคชั่นมาเซียวแป๊บหนึ่งขอไปดูฮูเต๋าก่อนฮูเต๋าอยู่ที่เมืองเหรอคุยกับใครอ่ะโอเคไปที่เมืองแถวนี้แหละโอเคอีเวนต์คู่รักโหดีมากครับดีมากเนื้อเรื่องพาร์ทที่3ดีมากๆน่าสนใจแล้วก็แบบไม่เบื่อเลยคือสตอรี่ของตัวละครคือแม่งเขียนได้เขียนดีนะเว้ยไม่น่าเบื่อก็เขียนดีทำดีอะทำได้เว้ยแต่แบบโอ้โหเหี้ยพาร์ทอื่นยืดเยื้อมาก Now then, didn't you say you wanted to publish a book? Yes, I do. So, where's the book? It's in the works. Just waiting on the poems. And where are the poems? They're on the way. Look, I'm sorry, Director Who, but how do you expect me to talk business with you when you don't even have the poems yet? I just figured while we're waiting, we could discuss terms in advance. Well, I need to see the content to decide if I even want to sell it, let alone how much to sell it for. Oh, come on. I showed you a sample already and it was some of my finest work. Besides, you only need a few highlights to sell an anthology. You think your poem 15 tenderloin steaks will carry the whole book, do you? That and square meals in the basement. My consultant, the erudite Mr. Zhongli, described it as a meticulous masterpiece. Oh, quote that on the cover. It'll practically sell itself. Director, we're a small business. If we invest money in printing and nobody buys it,
It's my bottom line that's affected. Don't you worry. I guarantee you, when this anthology comes out, it will take the world by storm. Gods and ghosts alike will weep. โห As ใจ a เย็น matter of fact, I heard a ghost crying on the way here. มึง If you มึง don't จะให้ believe คน me, อ่าน I หรือ can มึง bring จะ it ให้ over. คนซื้อโดน There'll ผี be หลอก no need for that. แม่ What should I try this time? มึงจะซื้อไปให้คนอ่าน หรือให้คนซื้อเปิดมาปุ๊บเจอผีหลอกมึงจะลงเอาไงลูกเต๋ามึงนี่มึงโอเคมาสถานที่ต่อไปสปริงเวลจุดฟังเสียงเซียวเหรอขอไปเซียวก่อนขอไปดูเซียวก่อน What should I try this เพราะว่ามันไกลนะครับผมสปริงเวลถือว่าไกลโอเคมาชิบหายละวัดร้างโอเคแป๊บนึงแถวภูเขาตรงนั้นใช่ไหมวัดร้างชิบหายละมองแวบเดียวกูก็งงละแป๊บนึงนะเช้าไม่ใช่ผมจำตำแหน่งหลังคาของศาลาไม่ได้ชิบหายละโอเคมีแม่น้ำใช่ไหมมีศาลามีทางแยกโอเคศาลาทางแยกโอเคมีตำแหน่งศาลามีทางแยกศาลาแล้วมีทางแยกศาลาแล้วมีทางแยกขอหากันเป็นพื้นสีเขียวใช่ไหมโอเคนี่ไงสามแยกนี่ไงเจอละเฮ้อไอ้เหี้ยไม่ค่อยได้วาร์ปมาที่นี่บ่อยวัดเดย์ไงเฮีย It's you. I thought about what you said and tried to write a poem. After putting my feelings onto paper, my heart feels much calmer. Can they really hear it? วัดที่ต้องบูรณะใหม่วัดไหนวะหมู่บ้านเจินเหอนี่ว่าแล้ววัดตรงเนี้ยโอ้ยเหี้ยจำไม่ได้หรอกครับถ้าบอกหมู่บ้านเจินเหอพอได้ถ้าหมู่บ้านเจินเหอก็พอได้เพราะในเรื่องเจินเหอถือว่าเป็นในเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะนางมีเรียกว่าไงดีคือต้นแบบของนางคือวีรบุรุษของไม่ใช่เดี๋ยววีรสตรีของจีนจริงไหมอะไรอย่างงี้ผมเลยว่าสนใจอะไรอย่างงี้พวกเขาพี่น้องตายหาไปหมดแล้วหมายถึงอะไรหมายถึงอะไรหมายถึงเซียวนะคือเขียนก่อนที่สื่อถึงอะไรนะสื่อถึงอะไรนะพี่น้องเขาใช่ไหมโอเคจุดฟังเสียงอยากกดสกิปฟังให้จบโอเคมาSpringvale มาจุดฟังเสียงใช่ไหม
ฟังที่ไหนล่ะเนี่ยนั่นไงเธอไม่ไปไหนเธอไม่ไปไหนครับเธอแค่ไม่มีพลังที่จะใช้ร่างกายภาพแล้วนะครับผมนางอยู่นี่นางอยู่ที่นี่แป๊บนึงนะคือห้ามตีโอชนิดเลยเหรออ้าวนี่ไงมันก็ยังติดอยู่จนกว่าอีเวนต์จะหมดอ่ะอ๋อผมนึกว่าตัวเกมมันห้ามโอเคอิง VA ชนะทำไมอ่ะทำไมอิงญี่ปุ่นเอ้ยเดี๋ยวนะสิ่งญี่ปุ่นไม่ดีเหรอจริงเหรอเนี่ยถ้าครูเปลี่ยนสิ่งญี่ปุ่นมันจะไอ้นี้ได้ไหมฟัก ช่างแม่งไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยขอฟังอีกรอบดิแป๊บนึงนะผมต้องไอ้นี่เว้ยผมต้องฟังตอนที่ OST เพิ่งเริ่มเว้ยแป๊บนึงนางห้ามเพลงได้เรียกว่าไงดีอะตรงจังหวะของ OST ในเกมเว้ยแป๊บนึงผมว่าน่าสนใจเว้ยเสียง JP เองตามจีนเหรอโอเคแป๊บนึงนะ OST อ๋อตอนนี้มันตอนเช้าโอเคมันตอนเช้ามาตอนกลางคืนกูว่าไปตอนกลางคืนเพื่อให้ห้ามเพลงเพราะอ่ะกูยอมเลยอ่ะเหี้ยถือว่าเสียงดีสุดอิงดีสุดเห็นไหมผมบอกแล้วเสียงอิงเกมเนี้ยผมชอบเว้ยผมชอบตั้งแต่แม่งแบบตั้งแต่เปิดตัวคัดคนดีมากคุณโอเคยังไม่ดึกพอเที่ยงคืนเลยมาอยู่แค่เช้าโอฟิชโอเคได้โอฟิชอยู่แค่เช้ามาดนตรีไม่มาเว้ยแต่รอบแรกคุณสังเกตไหมแม่งห้ามตาม OST ของด่านอะไอ้เหี้ยโคตรขลังอิงดีสุดอะจริงเหรอไม่มีเสียงพากย์แต่อ่านบทสนทนาแทนโอเคได้มาตอนเช้าใช่ไหม8แล้วกัน8 โมงแล้วกันยอดเยี่ยมโอ้โหแม่งเอ้ยสุดยอดทำไมอ่ะทำไมญี่ปุ่นกับจีนเขาไม่ทำวะจริงเหรอนี่อิงดีสุดอ่ะอิงดีสุดจริงๆเหรอเฮ้ยอย่าโม้นะเว้ยจริงเหรอวะเฮ้ยแต่บอกตามตรงผมชอบอิงเว้ยยังไงผมก็ชอบอิงเกมนี้สิ่งอิงเกมนี้คือมันดีอะครับ
บอกตามตรงมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะคือดีอ่ะดีจัดอ่ะพูดแค่นี้พูดถึงสระน้ำขออภัยด้วยนะเดินทางมีอะไรเหรอคุณคุยเรื่องอะไรกับผู้แห่งสายน้ำบ้างได้หมดทุกเรื่องเลยสมัยฉันหนุ่มๆฉันก็มักคุยกับเธอที่นี่คุยเรื่องอากาศคุยเรื่องน้ำคุยเรื่องปลาในบ่อคุยเรื่องคนในเมืองว่าทะเลาะอะไรกันอีกหรือเปล่าคุยไปคุยมาก็มีเด็กคนหนึ่งไม่ระวังตกสระน้ำซึ่งถูกเธอช่วยไว้ขึ้นมาแถมยังใช้หินสวยๆปลอบใจเขาเธอเป็นผู้ที่อ่อนโยนจังแต่คนในหมู่บ้านไม่เชื่อและคิดว่าเป็นนิทานแบบนี้ก็ดีเหมือนกันดูมีความสุขกว่าผมไม่อวย Oh, Spring Fairy, please hear me. อ๋อโอเคในฐานะที่ฟังมา4 ภาษาอิงดีที่สุดมาแล้วแต่คุณนะครับมันแล้วแต่คนผมไม่ได้อวยอิงแต่เสียงมันเข้าเนี่ย OST ที่ดังอยู่ตอนเนี้ยคุณทำอะไรอยู่พูดสายน้ำฉันแก่มากแล้วผู้คนเลยพาเรียกฉันว่าตาแก่ฟินช์ฝากทักทายเธอด้วยแน่นอนเธอชอบทุกคนที่นี่มากในอดีตเธอเคยแอบเข้าไปในฝันของผู้คนมองดูทิวทัศน์ผู้คนถักทอในความฝันตอนนี้เธอยังชอบบทกวีและมักจะอ่านให้ฉันฟังอยู่ในความฝันเสมอเฮียแต่เธอยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกมากไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะยังไงผมก็อยากกลับไปโอเคแป๊บนึงนะยังไงผมก็อยากกลับไปอ่ะเราได้รูปภาพความทรงจำของโอฟินช์และคาริโรเอมานะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไอ้นี่หนังสือโตโตโกะอ๋ออ๋อโอเครูปนี้มาปั่นอีเวนต์ให้ครบรูปตาน้ำชาเป็นรูปผ้าไปเล่นให้ครบเว้ยเล่นให้ครบครับตอนนี้เหลือแค่ต้องเคลียร์อีเวนต์ละมาผมเคลียร์อีเวนต์แค่นี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะปิดไลฟ์ละส่วนอีกอีเวนต์หนึ่งเดี๋ยวจะมาเล่นสตอรี่ต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวมือถือแป๊บไปฝนตกกูก็จะเล่นไม่สนไปฝนตกกูก็จะเล่นเว้ยมาแจกันยิงให้โดนใช่ไหมวงแหวนพิธีอ่ะแจ
จกันประหลาดฮะเอ้าเต้นได้กี่คนวะเนี่ยมีจับคู่ด้วยโอ้ยทำไมไม่เป็นไรหลีขิมฮวงปะเนี่ย หลีขิมฮวงปะวะ เหี้ยคนหลีขิมฮวงอะก็ง่ายดีโอเคแจกันสั่งสถาน20 คะแนนว่องไวกระดานกีดขวางน่าจะไอ้นี่ไม่ได้ทะลุไม่ได้นะฮะป้าปลาโคตรย้อยเลยโอเคมาเช็ดแค่easy โอเคเฮ้ยกดผิดต้องถึง900ด้วยใช่ไหมโอเคลุยเลย
เฮียโดไงล่ะอ๋อเฮ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยโหดีนะ คิดไงกับกิจกรรมปลาลูกดอก ผมไม่ชอบตรงที่มันกดค้างอะสิ ไม่ชอบตรงที่กดค้างเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร มันเกมง่าย มันเล่นง่าย มันเข้าถึงง่ายแหละ แต่ไม่ชอบตรงที่มันกดค้างแค่นั้นเอง กดค้างเพื่อเล็งรู้สึกเป็นลีคิมฮวงมากอะลีคิมฮวงปามีดฟึบลีคิมฮวงปามีดแบบฟึบง่ายดีสนุกยิงให้โดนมากที่สุดโอเคได้โอ้แม่งเยอะเว้ยสีออกมายังไงวะเสียงเพลงอีเวนต์คลีมาได้ไงเนี่ย
โอเคเก็บคะแนนสนุกดีไปต่อกันเลยตรงนี้คือไหนวะโอเคไปเยี่ยมเร็วกว่าสตาร์เบิร์สตีต่อยมอนเหรอเอาเลยเข้ามาเลยไอ้เหี้ยดูไปดูมายังไงกูว่าขาดไม่ได้โอเคมางั้นตรงนี้แล้วเว้ยไปต่อยมอนถึง4 ด่านเลยเหรอพลังเห็ดมา Shine down, body, and know my sword. One with nature. The wind knows me. Clouds high. The birds call. That hurts. Into the wind. Witness the power of good. Teamwork is dreamwork. Inazuma shines eternal! Ha! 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 As one with wind and cloud. One with nature. Going in. Illusion shattered, torn to oblivion! Ha! กำลังจะระเบิดใช้ประโยชน์เพื่อมันอ๋อ The wind knows me. Ring cutter. Let's light it up. There is no escape! Clouds high. The birds call. Inazuma shines eternal! Shine down!เอามานี่เลยมึงต่อมเล่นคอมโบแช่แข็งต่อยโคตรมัน อ๋อไอตัวใหม่ที่ตอนนี้นะ Stabilize. Into the wind. Look at you, Boozle! Think you can bully me? Crush. Freeze to the core!
This is order. Fallen leaves, adorn my... Think you can bully me? Can't handle your drink. I will have order. One with nature. Vengeance will be mine. Time to go. Into the wind. Gather. As one with wind and cloud. Look at you, Boozle. Scratch you. The wind knows me. Order guide you. Stabilize. Clouds high. The birds Freeze to the core. Rack and ruin. I will have order. Solidify. Sayona special. Shaken and stirred. Scratch you. one with nature. This is order. Stabilize. Fallen leaves, adorn my... Shaken and stirred. Can't handle your drink. Huh. Order guide you. โอเค แก้เรื่องเลือดอยู่ เลือดน้อยต่อยหนัก ทำให้ตาย have a safe trip damage AOE ดีจัด ตอนแรกก็อยากได้แหละ แต่ฟูลิน่ามาดัก เลยว่าไปจับฟูลิน่าแล้วกัน โอเค GO เหรอ ไปฮะ Gather. The wind knows me. As one with wind and cloud. Our bond is strong. Yeah. Beg for mercy. Stabilize. Into the wind. Out of my way. Get with me. I will have order. Crush. Flood of frost. I condemn you. The wind knows me. Clouds high. The birds call. Dissipate. Order guide you. Into the wind. Lightning Sheriff Bump. Freeze to the core. Shudder. One with nature. As one with wind and cloud. I will have order. Gather. Get with me. The wind knows me. Flood of frost. Beg for mercy. Eye for an eye. More speed. I'll settle this. Quake. This is order. Solidify. อย่านานเว้ย เวทเทอรี่นายน้อยหยุนจินมิกะเชี่ยหยุนจินเพิ่มสปีดอีกไอ้เหี้ยเอาเข้าไปโจโจ้ไอ้เหี้ยโจโจ้ฟอร์เรียลเลยมึงโอเคมีฮิ
หินตัวหนึ่งไฟตัวหนึ่งงั้นเอานี่ซิกวินฟูริน่ารอได้ Gather! I will have order! Crumble! There is no escape! On to oblivion! Go! Cross over! This is order! Solidify! Illusion shattered! Order guide you! Quake! Wind, hear me! Time to go! Inazuma shines eternal! Shine down! This is order! Gather! Higher, higher, here's my fire! I swear by my sword! I will have order! Rise! Horned! How to be a JoJo in Genshin เชี่ยก็เพลินๆไม่ได้ยากถ้าเกิดปั้นมาดีอยู่แล้วก็ไม่ยากเลยโอเคสุดท้ายแล้วใช่ไหมเฮ้ยแหมจะ4 ชั่วโมงเว้ยไออีเวนท์ที่เหลือ9 วันนี่คือแป๊บเดียวเนาะไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหมหรือถึงวะเพราะว่าคิดอยู่ว่าพออีเวนต์ใกล้จะหมดปุ๊บอะผมว่าผมจะหยิบมาไลฟ์แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องต่อ4 ชั่วโมงเดี๋ยวนะไออีเวนท์ที่เหลือ9 วันอะนะอ๋อไม่ถึงผมไม่ถึงชั่วโมงเลยก็เล่นเสร็จ55 นาทีก็ชั่วโมงนึงแหละชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมเคลียร์อีเวนต์อะไรวะ9 วันที่พูดถึงเนี่ยแล้วก็ไปอะไรวะแล้วก็ไอ้นี่ต่อเลยไปเล่นในเรื่องต่อไอ้ที่ประกอบรูปภาพตรงนี้นี่หว่าไม่ใช่ดิไอ้เฮียต้องไปสถานที่นั้นด้วยนะโอเคตามพิกัด
ฮะนี่อ๋อบันทึกเหรอโอเคอีซี่ได้เยี่ยมอีซี่น่าหนุกเยี่ยมเลยเดินพาไปหาจุดเองนะฮะว่ามาโอเคเฮียแหม Quake! Rise! 3 จุดใช่ไหมอ๋อนี่ไงเจอละโอเคまだ来るだろโอเคอุ้ยเหี้ยตกใจ ไอ้เหี้ยโอ้โหกูก็ลืมสนิทเลยว่าพวกมันมีเหี้ยหน้าเวอเลยเหี้ยหน้าเวอเลยสัตว์โอเค
แต่ละที่ไอ้เฮียแต่ละที่ไม่ได้ไอ้นี่เลยไม่ได้ใกล้สาววาร์ปเลยเฮียรีวิวมาฮ่าฮ่าโคตรสวยอะสวยดีนะเนี่ยเมื่อไหร่การน้ำชาจะมีแมปของฟอนเทนเฟอร์นิเจอร์พร้อมแล้ว คุณชอบอ่ะระบบเนี่ยไออะไรวะไอระบบจัดน้ำกาเนี่ยไม่รู้อ่ะคือเล่นเกมจัดบ้านแบบอะไรวะแบบ Animal Crossing มาแล้วอ่ะเฮียแล้วกูต้องมาจัดอันนี้อีกเฮ้ยผมเหนื่อยนะเอาจริงอันนี้ดูสิทางเดินอยู่นี่เฮียนี่ผมชอบด้วยความที่ว่าผมเล่นเกมแบบจัดบ้านมาเยอะแล้วไงผมก็เลยรู้สึกว่าผมเหนื่อยอะเข้าใจว่ามันมีอะไรให้ทำเว้ยแต่ผมเล่น Animal Crossing มาก็เหนื่อยแล้วอะนี่จะต้องมาจัดบ้านในเกนชินอีกเฮียตายให้กูมันน่าจะเป็นเพราะว่าผมไอ้นี่ไงผมเล่นกับเกมอื่นไปแล้วอะมันก็เลยเกิดอาการแบบนั้นไปสวยเหลือเกินสวยไปหมดแม่คุณล้อ Animal Crossing มาจัดเต็มผมถึงได้บอกไงระบบจัดบ้านอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจัดเพราะแบบโอ้โหเฮียแค่ตัวเองบริหารเกาะใน Animal Crossing ก็จะแย่แล้วอ่ะจะต้องมาทำในเกมชีกเฮียหนึ่งเอาจริงนะคิดถึง Animal Crossing มากเลยเนี่ยกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะไปจับทารันทูล่ามาขายเนี่ยแต่ไม่เคยแบบเปิดเกมถูกวันกับมันสักทีก็ว่าเดี๋ยวจะหยิบมาไลฟ์ไหมถ้าเกิดแบบพ
ผมสามารถหาคอนเทนต์จากมันได้ก็โอเคอะ Order guide you. Shudder! Huh. แล้วดราก้อน8มินิเกมล้อ Animal Crossing ระบบมันดีไงระบบมันดียังไม่เจอเลยเนี่ยเชี่ยยังมีอยู่อ่ะมินิเกม Animal Crossing ด้วยนะเกมมา26คือคอนเทนต์ที่ Animal Crossing มันทำมามันสนุกยังไงมันก็ต้องทำออกมาอยู่แล้วมาท่าเรือลีเวแน่นอนขนาดนี้ไปปีหน้าอิจิบันซาสึกะกูว่าแล้วไอ้เหี้ยซาวไอ้ซาวอมองอัดเนี่ยมีแค่มึงคนเดียวแล้วล่ะอยู่ชั้นบนแน่นอนไลฟ์ยังเงียบเลยเหี้ยมีแค่มึงคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยที่กดซาวตอนเนี้ยเอ้าไม่เป็นไรช่างแม่ง Crumble. ไปมาเฮ้ย2 รูปเองเหรอวะ3เว้ยโอเคต้นไม้ใหญ่นี่ไงเยี่ยมเพิ่งชวนพี่ๆน้องๆดู King Oger จบฮะ King Oger หมายถึงใครหมายถึงชวนใครMegatron 4321 Hello if you gonna sell your artwork I'm not interested at all bro it's getting annoying bro how are you it's getting annoying I'm not interested any of artwork that you want to present I don'tมาฝากด้วยอะไรนะฝากด้วยคือไม่รู้ว่ะไม่อยากพูดถึงแล้ว Keeps
27 เมษายนโว้ยไม่เอาอาร์ตเวิร์กมาผมขออะไรวะเอามองกูดอีกรอบนะพี่จะครบ230 ครั้งคุยไหนดูขัดเกลาดิต้องการอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยเหรอ Boats are made for transferring commodity. Back and forth. And those... จบแล้ว Come across Leo, tend to... Yes คุณคิดว่าผมหลุดเลทปะคุณคิดว่าผมจะหลุดเลทไหมอยู่ที่รอบ50คุณคิดว่าผมจะหลุดไหมคิดไหมคิดว่าผมจะหลุดไหมกูอยากกดมากเอี้ยโคตรอยากกดเลย55โอเคตอนนี้55โลเพื่อคอนเทนต์มา56อันนี้56 57 58 59 60 61รอดไป 62เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่มัน60แล้วนี่หว่าไงดีวะแล้วนึงตัวอาวุธเท่าไหร่วะไม่มีไอตัวอาวุธนี่เสี่ยงสุดเชี่ยไปปึ๊บอีก8โลอีก8โลผมถึงฟูริน่าอีก8โลครับอีก8โลเยี่ยมไม่แย่เลยอีก8โลถึงฟูริน่าแล้วโอเคบูชาเหรอของรางวัลบูชาแป๊บนึงนะของรางวัลบูชาน้ำพุแป๊บนึงเดี๋ยวอีกทีโนมอร์ฟูลินหน้าแน่ กูจะคายฟอร์ฟูลิน่าแน่ไอ้เหี้ยถ้าออกทีอะเหลืออีก8โลเท่านั้นโอเคทำอะไรได้บ้างไอ้เหี้ยนกติดบักโอเคโอเค2 เม็ดเลยอ่ะน่าสนใจรอต่อไปเติม BP ด้วยโอ้โหคุณเหลือ9วันเติมทำไมเหลือ9วันแล้วคุณไม่มีเหตุผลที่จะต้องเติมเลยไปเปิดฟูลิน่าเอาดีกว่าผมว่าเฮ้ยโอเคคอนเทนต์อีเวนต์สำหรับวันนี้เรียบร้อยครบหมดแล้วเยี่ยมไปเลยอันนี้อะไรอะโกเม่ทัวร์นี่คือยังไงโอ้โหเฮียคลิปทำอาหารด้วยเฮียปิดเลยไอ้เฮียเดี๋ยวกูหิวไม่เอาเดี๋ยวกูหิวไม่เอาโหเดี๋ยวนะนิวเวลอายุ1 เดือนแล้วเหรอวะจริงเหรอเฮียเฮ้ย 4.1 1 เดือนแล้วเว้ยแม่ 4.2 ผมไม่พูดนะว่ามั่นใจแต่
ถ้าผมได้ฟูริน่ามาผมหวังว่าตัวผมเนี่ยน่าจะกระตือรือร้นกับเกมนี้ นะครับผมถือว่าหายไปนานมากนะแล้วก็จัดสรรการใช้เงินยากมากแค่นั้นเองนะครับโอเคล่าสุดผมเพิ่งจะซื้อ Exia ไปนะครับผมแป๊บนึงไหนดูซิอ๋อไม่มีอะไรโอเคสัตว์อะไรวะแล้วพอกูจะปิดไลฟ์มึงก็มากันนะโอ้ไอ้เหี้ยไลฟ์ตั้งนานแม่งไม่เข้ามาดูคุยจะว่าไปมาไอ้นี่หน่อยดีกว่าคือแบบくるくるอยากดีจังเลยอยากแกะแล้วอยากแกะแล้วแต่ต้องอดทนไว้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเฮ้ยเชี่ยได้ตัวที่ต้องการก็ดีใจแล้วนะครับแม่งเลยอยากต่อมากผมอยากต่อมากแต่ไม่รู้ว่าต่อวันไหนที่อ่ะนะเชี่ยโอ้ยมันฟินอ่ะได้ตัวที่ต้องการแล้วฟินมากนะครับผมพี่เขาเพิ่งปิดไลฟ์นี้อ่ะโอ้เดี๋ยวนะปราบมึงไลฟ์ตั้งแต่3 ทุ่มเย็นตี 1เลยเหรอเราวะเกมอะไรวะเดสเปซอะนะจริงปะเนี่ยดมพิษแม่งมีฟองอากาศเลยมันไม่ใช่ฟองอากาศอะมันคือฝุ่นหลังซีลอะไม่รู้ว่าอันตรายหรอไม่อยากดมเพิ่งปิดไปเราวะ Dead Space เหรอ Dead Space พรุ่งนี้ไหม Dead Space อยากสารต่อ Dead Space เหมือนกันคิดถึงเหมือนกันเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะเป็นเกมอะไรก่อนนะโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้แล้วกันไปละเจอกันสวัสดีนะครับ寝起きやしのきどうすべき時間もないしどうすんのこれ起きました